yes, yeah. I'm not a man house, yeah, I'm a cow, Baba, yeah. We don't pick over the pair. Hobby. Thank you, Winji. Thank you. Good afternoon, nah. Thank you. Did I so important side out now? Mafia. No more that own chain. Side out, Mafia. you ocean simple with what that own chain you so it up. Yes, I'm here. So, Namo You don't know about it. Isn't said here. Ness. She did check. You might hear Pina look up. Each is on Poco Yamtare. Pina Unchi Nabi Unchita Naga. Near and to Yam. Yun choke, no Pamoka choke. A bit home, not move, not bit home. See, the Mecca now count and the Mecca teenage. Online, the bit home, gently, twist away. Twist away, promote in it. Gee, I won't tarry. Didn't pure my heart away. See, I do, TV, a jump yardy proper. TV, jump answered. Pete had a council. A common war up in Vietnam, one patient, and he looked Peter. A common war up in Vietnam, one patient, and he. The council may be wrong. Hold out the other way, shoot out here, not be all psychology shoot out here. The other be all Simpia Mapibale. Simpia had him, didn't a take to opinion but the people the upward low deck up. Didn't do that all. The Macari, see, I'm not the Macari, I'm the Macari. Take out now. Page had a pipari. The Macassar of a twage of Michibo. A twage of Michibu. Also take to PhD that one. Also take to debate society local. The Oxford Union. Now, and the Oxford Union, that type of live members appear from wing at it. Yeah, leave also take to union for and he also union England a source on to make up Japan. A source on to make up to the area in counts on
Every and a bit of counts on the barrier. Unchi jote, unchi, tamachi, pojochi, a ye pare. Zipa log up, the ebare poku, pinashin de elupsilaja. A cool Eddie society down pure me a power, pomle, throat town, how GT, the deep out. Oh, John down in a betigate. See how take a tarot. The rose he, Takala, Nakala, Saji die, to a bit of computer, love a sheet on it. Dine a dig up your channel. Yama nang Pomo Lurain, teeny day. Ye to the cook. I did ye to the cook, pardons or co-chensamu. A co-chensamus or empathy, but no, co-chensamus or empathy. I have a champ you, Peter. Pero period of Pietana, Piechin chat has Reaku. A time a child as a who at a child ye nearly. A time a child. A time a child, I don't know. Hello. Jaya. Hobby. On lip, Peter, pure piano. That the Megario pay chart had a time I put one to make a town to make a twitch on it, they may ship out. You might have mustn't have a cornet allow shin hit how can it allow a point till Arisro. Every twitch on a mission. That may also take to PhD. Loaded one. Also take to my sheet debate society upon a union. A union, yeah. Life member located, winked. I pay about it, peasant town pay at it, they pay about it. Yeah. Also society, yeah, life member, but no. Didn't Eddie town pure mum hope how? Didn't pure mat or Pomono and do nang and that in it. She may beat her. A ye change the coup, quality the coup. A quality co gensa tia, tamo empathy, low cover. That him is out here. Area and now timer. See why it to that how. Now it all. Loom who he appeared that I patient and yet my your say by some pattern and patient and yet my your. Hello, don't you as or out in a tattooed hair. Lecture na cool, pomo. Download had a out the jam. Empathy, cogensa tiaga, just not patient in yama. Hello, ye pares. Panchelo di council, you eat homes. Bamondo is sheep eat a ye do don't use it. Sheep eat a ye do this agent. She this agent. Anyhow, 38 half in the council agent prepared.
နောက်တစ်ခုကတော့ရအောင်တက္ကသိုလ်ရဲ့ရပြီအခမ်းအနားမှာဘုံဘုံအတွေ့ကိုတင်ပြခွင့်ရှိတဲ့အတိုင်းဘုံဘုံပြောတဲ့အတိုင်းရန်ကုန်တက္ကသိုလ်ဟာnational consciousness ပေါ့အမျိုးသားရဲ့ဝိညာဉ်ထဲမှာအမျိုးသားရဲ့စိတ်ဓာတ်ထဲမှာနှစ်ပေါင်း100ကျော်နဲ့ရှန်ပါလာတဲ့ခံချတော့ကိုလိုနီခေတ်မှာဘုံဘုံတို့ထားရတဲ့စိတ်ဓာတ်နောက်ပြီးလွတ်လပ်ရပြီးတော့နောက်ပိုင်းမှာထားရတဲ့စိတ်ဓာတ်ဒီဟာတွေကသူကမတူဘူးဒီဟာတွေကမတူပေမဲ့psychology professor တွေပို့ပြီးတော့သိပါတယ်ဘုံတော့ပို့ပြီးတော့သိအထူးအဖြင့် clinical psychology တွေတို့က role playing လုပ်ပြီးဆိုရင်ပိဿကိုသင်ပေးတဲ့နေရာမှာသေယုတ်ပြပြီးရင်လေတချို့လူဒေါသဖြစ်တဲ့သေယုတ်ပြရတယ်တချို့လူမာနကြီးတဲ့သေယုတ်ပြရတယ်တချို့နောက်တချို့ပုဂ္ဂိုလ်တွေစိတ်ယောဂခုဆရာဝန်သေယုတ်ပြရတယ်အဲ့ဒီကပြီး role playing ပြီးဆိုရင်သူတို့ကဘာလဲဒီ role ဆိုတာလောက်ပြန်ပြီးတော့ခါချရပေါ့နော်အဲ့ဒီသေယုတ်ဆောင်တဲ့အခန်းကဏ္ဍအဲ့ဒီသေယုတ်ဆောင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့ character အဲ့ဟာကိုပြန်ပြီးတော့ခါပြဒီ role လုပ်တယ်ခေါ်တာပေါ့ဒီ role လုပ်တယ်ရှမ်းပြည်နယ်ဗုဒ္ဓတက္ကသိုလ်မှာအင်္ဂါနေပြီးမြန်မာပြည်ရဲ့ဆရာဝန်တွေကြည်ပြီးလာပြီးတော့ train လုပ်တဲ့စိတ်ပညာသူခုဘုံတို့လည်းပဲနှစ်နှစ်သုံးနှစ်လောက်ဖိတ်ပြီးတော့သူတို့ workshop လာလုပ်ခိုင်းတဲ့ခါကျတော့အဲ့ဟာတွေကိုတွေ့ရတယ်ဒီ role လုပ်တယ်ဆိုတာကအတိတ်ကို let go လုပ်နိုင်တာအတိတ်ကိုမေ့တာမဟုတ်ပါဘူးဒါပေမဲ့အတိတ်နဲ့ပတ်သက်တဲ့ emotion ကိုက transform လုပ်နိုင်တယ်ပြုပြင်ပြောင်းလဲနိုင်တယ်ဒီဟာလေးကဘာကြောင့်ရေးကြည့်တုံးဆိုတော့ဘုံတို့လွတ်လပ်ရတာနှစ်ပေါင်း80ကျော်ပြီနှစ်ပေါင်း80ကျော်ပြီမဲ့တကယ်လို့ကိုလိုနီခေတ်မှာဖြစ်ခဲ့တဲ့နံပါတ်1ကကြောက်စိတ်နံပါတ်2ကမချေနှက်ပြီးတော့ပောက်ကွဲတဲ့ဒေါသစိတ်နှစ်ခုစလုံးကဒေါသပါပဲအဘိဓမ္မာရှုထောင့်နေကြကြည့်ရင်နှစ်ခုစလုံးဒေါသပဲကြောက်စိတ်လည်းပဲဒေါသပဲမချေနှက်ပြီးတော့ပောက်ကွဲတဲ့စိတ်အဲ့ဒါလည်းပဲဒေါသပဲမချေနှက်တဲ့စိတ်တွေများရင်ကိုကဘာလုပ်ချင်လို့ဆိုတော့ antagonistic လုပ်ချင်တယ်ဆန့်ကျင်ချင်တာပေါ့ဆန့်ကျင်တဲ့ခါကျစိတ်ထဲမှာပြည့်စုံတယ်လို့ခံစားရတယ်စိတ်ထဲမှာ fulfill ဖြစ်တယ်ခံစားရတယ်ဥပမာအာနာရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုဆန့်ကျင်တဲ့ခါကျမှနိုင်ငံရေးလုပ်တယ်လို့ထင်ကြတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းဘာမောခချုပ်ဆရာသူရဲ့တရားတပုတ်ထဲမှာဘာမောခချုပ်ဆရာတော်ရန်တမလာပြုနေတာတရားတပုတ်ထဲမှာဟောရတာဘုံနာရတယ်ဘုံဆိုချင်တာဘာဆိုချင်တာတော့ဆိုတော့အင်္ဂလိပ်လိုပြောရင်တော့ colonial hangover ဆိုတာ colonial ခေတ်ကနေပြီးတော့ကြံရစ်တဲ့ hangover တွေပေါ့ hangover တွေအဲ့ colonial ခေတ်ကနေပြီးတော့ colonial ခေတ်မှာထားရတဲ့စိတ်ဓာတ်နော်လွတ်လပ်ရေးတိုက်ပွဲဝင်တဲ့အချိန်မှာထားရတဲ့စိတ်ဓာတ်အဲ့ဒီစိတ်ဓာတ်တွေကိုပြန်ပြီးတော့ပြောင်းအောင်မဟုတ်တိုင်းပြုစိတ်ဓာတ်ဖြစ်အောင်ပြောင်းလဲရတာအဲ့ဒီတိုင်းပြုပုဂ္ဂိုလ်ဖြစ်အောင်စိတ်ဓာတ်ကို mindset ကိုပြောင်းလဲတဲ့ခါကျမှ
ဘုံဝိုင်းဝန်းပြီးတော့ပြဿနာဖြေရှင်းကြမှာပေါ့အဲ့ဒီလိုမဟုတ်ဘူးဆိုရင်တချို့ကပြဿနာဖြေရှင်းဖို့လုပ်တယ်တချို့ကပြဿနာဘာလို့တော့တချို့အပြဿနာဖန်တီးတယ်အဲ့လိုပေါ့တချို့ကပြဿနာဖန်တီးတယ်အဲ့တော့ဒါကြောင့်ဒီနေ့ခေါင်းစည်းတဲ့မှာဘုံဘုံက to be positive and be part of solution ဆိုတာ solution ပြဿနာရဲ့အဖြေမှန်နော်အဖြေမှန်ရဲ့အစိတ်ပိုင်းတွေပါဝင်အောင်အဖြေမှန်ပေးနိုင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အဖြေမှန်ရဲ့အစိတ်ပိုင်းဖြစ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဖြစ်အောင်အဲ့ဒီ mindset ကိုရောက်အောင် not part of the problem ပြဿနာရဲ့အစိတ်ပိုင်းမဖြစ်အောင်ပြဿနာရဲ့အစိတ်ပိုင်းဖြစ်တဲ့စိတ်ဓာတ်မျိုးမချန်ရအောင်ဘုံဘုံဒီနေ့အဓိကပြောဆိုတာပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီနေ့ဒေအနာဘေဒများကမြန်မာနိုင်ငံပညာရေးလောကအဓိကထောက်ဝင်ယူတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေအနေနဲ့ဆိုတော့လေထောက်ယူတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်နဲ့ဆိုတော့ဒီစိတ်ဓာတ်ရှိပြီတာဒီစိတ်ဓာတ်ရှိပြီတာနောက်ပြီးတော့အကောင်းမြင်ဝါဒရှိပြီတာအကောင်းမြင်ဝါဒရှိဆိုတော့ဒါဘုံဘုံလောကုတ်လောက်တာမဟုတ်ပါဘူးအကောင်းမြင်ဝါဒဆိုတော့ဘာပြောတာတော့အကောင်းမြင်ဝါဒဆိုတာကပြဿနာကိုစိတ်ဝင်စားတယ်ဒီပြဿနာတွေဖြေရှင်းနိုင်တယ်ဆိုပြီးတော့မြင်တဲ့အမြင်ကိုအကောင်းမြင်ဝါဒလို့ခေါ်တာနေအားတိုင်းမှာပြဿနာကိုလစ်လျရှုပြီးဟောကောင်းတာတွေကြီးပဲလိုက်ပြီးတော့ကြည်တာကိုအကောင်းမြင်ဝါဒလို့မဆိုပါဘူးအဲ့ဒီဟာကြတော့သူကဗုဒ္ဓဘာသာရဲ့အကောင်းမြင်ဝါဒမဟုတ်ဘူးနော် optimism လို့အနောက်နိုင်ငံမှာခေါ်တဲ့ဝါဒတစ်ခုဖြစ်တယ်ဘလို့ဘာသာပြန်မယ်ဆိုတော့မသိဘူးသူက optimism တမန်ပါတယ်ဒါပေမဲ့အခုဘုံပြောတာက optimism မဟုတ်ဘူးသူ positive ဖြစ်တယ်ပြဿနာနဲ့တွေ့ကြုံနေတဲ့အချိန်မှာတော့ positive ဖြစ်တာသစ္စာလေးပါးကိုကြည့်ပါသစ္စာလေးပါးကြည့်မယ်ဆိုရင်ပထမဖြစ်တဲ့ဒုက္ခသစ္စာဆိုတာပြဿနာကိုပြောတာပြဿနာကြောင့်ပဲစဉ်းစားပြဿနာကြောင့်ပဲလေ့လာပြဿနာကြောင့်ပဲတွေးပြဿနာကြောင့်ပဲသူရဏလို့ပြဿနာကြောင့်ပဲ observation လုပ်တယ်ဆေးုံရောက်သွားတယ်ဆိုရင်ဆေးအောင်ယောဂလက္ခဏာကိုပဲကြည့်နေတဲ့ပုံစံမျိုးပဲအဲ့ဒီယောဂလက္ခဏာကိုကြည့်တဲ့အခါကျမှသူကယောဂလက္ခဏာကိုကုနိုင်မှာဟုတ်အဲ့ယောဂတွေကိုရှာဖွေတာ investigate လုပ်တာဘာကြောင့်လုပ်တာတော့ရွေချက်ကဒီယောဂကုနိုင်တယ်ကုပေးမယ်ဆိုတဲ့စိတ်ဓာတ်ကြောင့်စိတ်စေတနာကြောင့်အဲ့ဒီစိတ်စေတနာကိုဗုဒ္ဓတရားတော်ထဲမှာဒါအကောင်းမြင်ဝါဒလို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒါကြောင့်ဘုံပညာရေးပေါ့နော်ပညာရေးနယ်တိုင်းမှာရှိတယ်မြို့တိုင်းမှာရှိတယ်ဘုံတို့နိုင်ငံမှာနယ်တိုင်းမှာစက်ရုံမရှိပါဘူးနယ်တိုင်းမှာဓမ္မတော်တွေမရှိပါဘူးနယ်တိုင်းမှာ engineer တွေမရှိပါဘူးနယ်တိုင်းမှာတထေးတွေမရှိပါဘူးဒါနယ်တိုင်းမှာဘုံတို့အတန်းချောင်းတွေပညာရေးဌာနတွေရှိတယ်အဲ့ဒါကြောင့်လို့နောက်တစ်ခုပြောအောင်မယ်ဘုံတို့နယ်တိုင်းမှာရဲစခန်းတွေမရှိဘူးနယ်တိုင်းမှာဒီဟိုတဲ့နေပေါ်နော်ဟိုတက်စခန်းတွေမရှိဘူးဒါပေမဲ့နယ်တိုင်းမှာဘုံတို့စာသင်ကျောင်းတွေရှိတယ်ပေါ့အစိုးရစာသင်ကျောင်းဖြစ်မယ် private ဖြစ်မယ်ဘုံတို့စာသင်ကျောင်းဖြစ်ပညာရေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အဲ့ဒါရှိတယ်အဲ့ဒါကြောင့်လို့ပညာရေးမှာဘုံတို့ရဲ့ mindset ကပြဿနာကိုဖြေရှင်းပေးခြင်းနဲ့စိတ်ပြဿနာဖြေရှင်းပေးခြင်းနဲ့ mindset ဒီ mindset ဝင်တယ်ဒီ mindset ကိုအကုန်လုံးဘုံတို့ promote လုပ်နိုင်တယ်ဆိုရင်ဘုံတို့နိုင်ငံကဘယ်အစိုးရပဲတက်တယ်ညှို့လင့်ချက်ရှိတယ်အခု
ပြောတဲ့ဟာဟိုနောက်တစ်ဖက်ကနေလှည့်ပြီးတော့ပြောမယ်ထိဟာသဘောကနေလှည့်ပြီးတော့ပြောမှာအရင်ကဖြစ်ခဲ့တဲ့ပြဿနာကိုနော်ဘုံမလို့ခရုမဆိုင်ဘူးအဲ့ဒီပြဿနာနဲ့အထူးသဖြင့်အဲ့ဒီပြဿနာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကိုယ့်ရဲ့စိတ်နေစိတ်ထားကိုယ့်ရဲ့စိတ်ခံစားချက် emotion အဲ့ဒီဟာကိုကိုကမသိဘူးဆိုရင်နောက်ထပ်ပြဿနာဖြစ်ဖို့အတွက်ကအမြင့်တွေ့ပြီးသားပဲနော်အမြင့်တွေ့ပြီးသားဘာဖြစ်လို့တော့ဘာဖြစ်လို့တော့ဆိုတော့ဟိုဂျေဇုတော်ရှင်မိုးကုတ်ဆရာတော်ဖျားရဲ့အပြောနဲ့ပေါ့နော်အပြောကိုခါရတရားတော်ကိုခါရဆရာတော်ရဖာမိတ်နော်ဆိုတော့ရှေ့ခန္ဓာဒုက္ခမသိရင်တဲ့နောက်ခန္ဓာဒုက္ခလိုက်လာမယ်နောက်ခန္ဓာဒုက္ခပြန်ပြောမယ်ရှေ့ခန္ဓာဒုက္ခမသိရင်နောက်ခန္ဓာဒုက္ခလိုက်လာမယ်ပရိစ္ဆာသမုပ္ပါလေးလာဖို့တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကတော့ချက်ချင်းတန်းမြင်တယ်ဒီအဟိုအကျက်မချက်ပဲဟိုပြောရမယ်ဆိုရင်တော့ဘုံဘုံကဒီရောင်တဲ့ရဖြစ်နေမှာဘုံပြောသွားတဲ့အတိုင်းဒါ healing ဖြစ်ဖို့လိုအပ်တယ်အတိတ်ကဖြစ်ခဲ့တဲ့အားတွေနော်ဟိုကျောင်းသားသမက္ခတွေနေနဲ့ဆိုရင်လည်းပဲရအောင်ဥပမာရအောင်တိုက်လို့ဆိုရင်ကျောင်းသားသမက္ခဆောက်အောင်ကြီးဟိုဘုံဖောက်ခံရဟိုဆရာတွေနေနဲ့ဆိုရင်လည်းပဲဒီလိုပဲကြောက်စိတ်နဲ့ဟိုဆယ်စွနဲ့တစ်ခုပေတစ်ခုဆယ်စွနဲ့တစ်ခုပေတစ်ခုဒီလိုပဲအလုပ်လုပ်ခဲ့ရဝန်ကြီးဌာနကပညာရှင်တွေအရာရှိတယ်ဆိုရင်ဒီတိုင်းပဲဝန်ကြီးကစားပြီးဒီလိုပဲအရင်တော့ဆယ်စွနဲ့တစ်ခုပေတစ်ခုကြောက်စိတ်နဲ့လုပ်ခဲ့ရဟိုးအထက်ဆုံးအမိတ်ပေးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်လည်းဒါကြောက်စိတ်နဲ့ဒီလိုပဲနေခဲ့ရဒါကြောင့်အတိတ်ကိုပြန်ကြည့်တဲ့နေရာဘုံတို့အပြစ်ပြောတဲ့အပြစ်တင်တဲ့ mindset ကိုချင်းစားတဲ့ mindset နဲ့အစားထိုးနိုင်မှာရှေ့ခရီးဘုံတို့ကပို့ပြီးတော့ရှေ့ခရီးပို့ပြီးတော့လွယ်ကူလိုက်မယ်ပို့ပြီးတော့smooth ဖြစ်မယ်အဲ့ဒီလိုမဟုတ်ဘူးဆိုရင်အတွေးတဲ့အမြင်တဲ့အကြံဉာဏ်တွေပေါ်လာတိုင်းသူ့ကိုနည်းနည်းလေးအာယုံစိုက်လိုက်အရင်ကမကြက်သေးတဲ့အနာစာတွေကိုပြန်ပြီးတော့အချိန်ပေးလိုက်နေဆိုတော့ဟိုမရောက်ဒီမရောက်ဘုံလုံးကဖြစ်နေတယ်အဲ့ဒီလိုနဲ့ပဲဖမောက်ကကျုပ်အဲ့ဒီစမိုက်တွေတူပြီးတူအငြိအင်းစားတာယူသွားတယ်တဘောကလုံးတစ်သက်လုံးသူတို့ရဲ့ဘဝဖမောက္ခဌာနမှုတွေဂတိကတွေဒီလိုပဲသူတို့ရဲ့ဘဝတဘောကတစ်သက်လုံးပညာဤလောကကိုပေးသွားတယ်နော်ဒီထဲမှာနှိမ့်မြုပ်သွားတယ်ဒါပေမဲ့ဖြစ်စေခြင်းနဲ့ဟိုတိုင်းပြည်ဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်မှုနောက်ပြီးတော့ပညာရေးမှာအများနဲ့ရင်ပေါင်တန်းနိုင်ဖို့ဆိုတဲ့ရည်မှန်းချက်တွေမရောက်နိုင်ဘူး။ကြိုးစားနဲ့ဘာလို့မရောက်တာတော့ဆိုတော့ဘာနဲ့တူအောင်ကရုံးတစ်ခုထဲဆရာတို့ဆရာမတို့တည်ပြီးသားဖြစ်ပါလိမ့်မယ်။လူတယောက်ကလှေ့လို့တယ်နဲ့ဒါပေမဲ့သူ့ရဲ့သူ့လှေဟိုနော်ကန်းနဲ့ခြိထားတဲ့ကြိုးအဲ့ကြိုးကိုဘာမလုပ်ဘူးမဖြေဘူးမဖြေတဲ့ခါကျတော့လှော်ပဲလှော်တယ်ရှေ့မရောက်နိုင်ဘူးရှေ့မရောက်နိုင်ဘူးအဲ့ဒါကြောင့်အခုအဖက်ဖက်ကတလောက်ထိကြက်သေးတဲ့တလောက်ထိ limited resources တွေဖြစ်တဲ့ခြားတဲ့နေပြီးတော့အကုန်လုံးဝိုင်းပြီးတော့လုပ်နေကြတာနိုင်ငံတော်အနေနဲ့ရော
ဆရာတွေနေနဲ့ရောကျောင်းသားတွေနဲ့ရောမိဘတွေနေနဲ့ရောအကုန်လုံးဝိုင်းကြိုးစားကြအကုန်လုံးဝိုင်းတော့ခါပြောသလိုပဲနံပါတ်1ချက်ကတော့ဘုန်းတို့ colonial hangover in antagonistic ဟိုလှုပ်တဲ့အကျင့်ပေါ့နော်အဲ့အကျင့်လေးအဲ့အကျင့်ကိုချင်းစားတဲ့စိတ်နဲ့အစားထိုးပြီးတော့ရှေ့ခရီးချီတက်ဖို့လိုအပ်တယ်လို့ဘုန်းကဖဏမစကားအခြေခံခြင်းတယ်ဒီအနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ Stanford တဲ့ psychology professor ဆရာမကြီး Carol Dweck သူ့ရဲ့ theory သိကောင်းပါတယ်သူရဲ့ theory ကဘာလို့ဆို growth mindset လို့ခေါ်တယ် growth mindset ကဘာပြောတာလဲဆိုလေးလာခြင်းနဲ့စိတ်နော်လေးလာခြင်းနဲ့စိတ်လေးလာရတယ်ဆိုပြီးတော့ယုံကြည်တဲ့စိတ်အဲ့ဒီခုလေးလာခြင်းနဲ့ curiosity လေးလာရင်ရတယ်ဆိုရဲ self confidence ဒီနှစ်ခုပေါင်းပြီးတော့အဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တူကအဲ့ growth psychology နဲ့သူ့ကိုယ်သူအမြဲတမ်းတိုးတက်အောင်လုပ်တယ်တို့အမေရိကတိုက်မှာရှိတဲ့ချီလီနိုင်ငံအတမ်းမရဘူးလားဟုတ်ပါတယ် အမေရလက်လေးပြပါဦးအတမ်းမရဘူးလားအော်ချားတယ်ဟုတ်ပြီအော်တချို့မချားရအောင်တချို့ကချားတယ်ဒီ Stanford Tech psychology professor Carol Dweck ဒီဆရာမကြီးတော့နာမည်ကြီးပါတယ် psychology မှာ psychology professor တွေတော့ဖုံးတယ်ပူသိမှာpsychology လို့ပြောတာနဲ့ဘုံမြန်တိုက်ကသူဘာချုပ်ချက်ချင်းသတိရတယ်အဲ့မှာတရားတော်ဟောတော်ဆရာကြီး psychology professor နေပြီးတော့ဘာချုပ်ဖြစ်လာတယ်ဆိုတော့အဲ့တော့ growth mindset ကိုအားပေးဖို့လေအားပေးဖို့ဟို psychology department မှာကျမှမဟုတ်ပါဘူးလုပ်ငန်းခွင်မှာဒီ growth mindset ကိုအားပေးဖို့လိုအပ်ပါတယ်သမက်ကထဲမှာလည်းပဲဘုံမလို့ကျောင်းသားသမက်ကဖြစ်ဖြစ်ဆရာသမက်ကဖြစ်ဖြစ်အပြင်ဘက်မှာဆိုရင်လည်းပဲအလုပ်သမားသမက်ကတွေဖြစ်ဒီသမက်ကတွေကတော့ဒီလိုပဲ democracy အင်းအားပို့ပြီးတော့ကောင်းလာတာနဲ့သမက်ကတွေပို့ပြီးတော့အားကောင်းလာမှာပဲဒီအတွက်ဘုံမလို့ကပြင်ထားဖို့လိုအပ်တယ် mindset ကိုပြင်ထားဖို့လိုအပ်mindset ပြင်ထားဖို့လိုတယ်တချို့ကပြောတယ်ဟိုဘုံတို့နိုင်ငံကဘုံတို့ဟိုကလွတ်လပ်ရေးနဲ့ဘောနော်လွတ်လပ်ရေးနဲ့မတန်ဘူးဟိုဒီမိုကရေစီနဲ့မတန်ဘူးအဲ့လိုပြောတာဘုံကလက်မခံဘာလို့လက်မခံဆိုတော့ growth mindset ရှိလို့ improve လုပ်နိုင်တယ်ဆိုတဲ့ mindset ရှိလို့ပြည်စုံတာဆိုဘယ်နိုင်ငံမှမပြည်စုံဘယ်နိုင်ငံမှ perfect မဖြစ်ဘူးဘယ်နိုင်ငံမှမဖြစ်ဘူးရောက်ခဲ့တဲ့နိုင်ငံဟိုပြည်ပနှစ်ပေါင်း30ကျော်နေခဲ့တဲ့အတွေ့အကြုံရအဲ့ဒါမဲ့တချို့နိုင်ငံဒီ growth mindset ကိုပို့ပြီးတော့အားပေးတယ်တချို့နိုင်ငံတွေဒီ growth mindset တိတ်ပြီးတော့ဟိုသတိမပြုမိဘူးဖုန်းနေခဲ့တဲ့သတိလင်္ကာနိုင်ငံသတိလင်္ကာနိုင်ငံဟို6နှစ်နေခဲ့တယ်အဲ့မှာစတင်ခဲ့တယ်အဲ့ဒီတက်သူနှစ်ခုမှာပေါ့နော်ဟိုကျောင်းတက်ခဲ့တယ်ကျောင်းနောက်ပြီးတော့အပြစ်ဝိုင်းပြီးမှလည်းပဲ4နှစ်လောက်စာပြခဲ့တယ်အဲ့တော့
ဘာတွေ့တော့ဆိုတော့သတိလင်္ကာနဲ့အမှန်ကြတော့တစ်ခါဆရာသမက်ကတွေစန္ဒပြလို့ကြောင်းအကြိုက်ပဲ့ရတယ်တို့ပြည်တွင်းသားအနေနဲ့လည်းပဲထိခိုက်တာပဲဘုံဘုံတို့နိုင်ကြသားအနေနဲ့ပိုထိခိုက်တယ်ဘုံဘုံတို့ခက်ဟိုသတိလင်္ကာနိုင်ငံခြားရဟန်းတော်73နိုင်ငံရှိပါတယ်အဲ့မှာစတင်နေကြတာဘုံဘုံတို့ဒေါ်လာနဲ့ပေးရတာဒေါ်လာနဲ့ပေးရအဲ့ဒါလို့စာတင်တဲ့ဟာကမလို့အပ်ပဲနဲ့ delay ဖြစ်တယ်ဆိုရင်ဘုံဘုံတို့ကထိခိုက်တာဟိုထိခိုက်တာအမှန်တော့တို့အနေနဲ့တို့နိုင်ငံတော်အနေနဲ့လည်းထိခိုက်တာပဲတခါကျတော့ចောင်းသားကစန္ဒပြလိုက်အဲ့လိုပေါ့နော်အဲ့လိုစန္ဒပြတဲ့ဟာတခြားနိုင်ငံကိုသွားကြည့်တဲ့ခါကျတော့ဥရောပမှာနှစ်20ကျော်နေလာခဲ့တဲ့ဟာဥရောပမှာကျတော့တို့ကdialogue culture စကားဒီဆွေးနွေးတဲ့ရင်ကျေးမှုပေါ့နော်အဲ့ဟာကိုအားပေးခဲ့လို့အားပေးခဲ့တယ်ဆိုတာလူတိုင်းကအေးစီစီနဲ့ဆွေးနွေးတယ်ဒီလိုမဟုတ်ပါဘူးဒါပေမဲ့ဆွေးနွေးချင်ကြတယ်ဆွေးနွေးဖို့ကြိုးစားကြတယ်ပေါ့ဒီနေ့ဘုံပြောတဲ့အတိုင်းပဲ also ထိုင်ဗုဒ္ဓဘာသာသင်္ချာအေဌာန Buddhist Study Center မှာလူကြီးဖြစ်လာတဲ့အခါကျတော့committee member အနေနဲ့အစည်းအဝေးသွားတက်ရင်အမလေးဆွေးနွေးကြတာမတူညီတဲ့အမြင်တွေလည်းပဲပြောကြတာအဲ့လိုပြောတဲ့ဟာကိုဘုံမြန်မာပြည်စိတ်နဲ့ဆိုတော့လေ mindset ကလုံးတရားပေါ့နော်ပြောင်းလို့မရသေးဘူးဒီတိုင်းနေပြီးတော့ကိုယ့်အကိုစိတ်တူနေတာ irritated ဖြစ်နေတာပေါ့ဒီလူတွေကလည်းစကားများလိုက်တာဒါပဲပြောနေတာပဲတခါလာဒါလည်းပြောနေတာပဲဒီလိုပြောသူတို့ကြတော့ပြောပြီးရင်ပြောတဲ့ခါမှာသူ friend ဖြစ်တယ်နော်စကားပြောနေမှာပုံမှန်လေးလေးပြောတယ်ပြီးရင်သူတို့က anger management သိကောင်းတယ် anger management ကောင်းတယ်ဒေါသကိုထိန်းနိုင်တယ်ဒေါသထိန်းနိုင်တယ်မကဘူးပြီးသွားရင်လည်းအပြစ်မှာအစည်းအဝေးရဲ့အဖြစ်မှာတယောက်ရဲ့အကြောင်းတယောက်အတင်းသွားပြီးတော့ပြောနေတာအဲ့ဒါတွေသိမလို့သူတို့ဖြောင်းလဲချင်တဲ့ဟာကိုသူတို့ကအဲ့ဒါတွေးထားတယ်သူရနာလောက်ထားတယ်ပြီးအစည်းအဝေးနောက်အစည်းအဝေးချိုင်းအဲ့ဒီဟာကိုထပ်ပြောတယ်အခြေလဲအကုန်လုံးပြောပြီးတော့မှမဲခွဲတာတို့တယောက်ကိုတယောက်နားလည်မှုရရှိလာတာတော့အဲ့ဒါမျိုးတွေဖြစ်တယ်ဆိုတာကဘုံမြန်မာနိုင်ငံသားပြည်ဒါဖိုးရင်ဖြစ်နေတာနော်ဖိုးရင်ဖြစ်နေတာဟုတ်တယ်မလားတရားလဲအထိုက်လျောက်ထိုင်ထားတယ်ဘုရားမြတ်စွာဘုရားရဲ့တရားတော်လည်းပဲအများရန်ဖတ်နေတာဒါတော့မှစိတ်မရှိဘူးသူတို့လောက်စိတ်မရှိဘူးသူတို့စိတ်မရှိဘူးအဲ့ဒါကြောင့်မလို့ growth mindset ဆိုတာက growth mindset ဆိုတာဒီ Stanford တဲ့သူကဆရာမကြီး Carol Dweck ပြောတဲ့ growth mindset ဆိုတာသူကလေးလာခြင်းနဲ့စိတ်လေးလာခြင်းနဲ့there is room to improve နော်လူတိုင်းကပြည့်စုံတယ်ဆိုတာမရှိဘူးဒီလိုပဲစူးစားရတယ်ဆိုတော့အမြင့်မျိုးရှိတာအဲ့ဒီမျိုးရှိတဲ့ခံကြတော့ချီလီနိုင်ငံမှာသူရနာလို့တဲ့ထဲမှာပထမဆုံးပါတွေ့တာတော့ဆိုပိုက်ဆံရှိတဲ့မိဘတွေနဲ့မိဘတွေကနေပေါက်ဖွာလာတဲ့ကလေးတွေနောက်ပြီးတော့ပိုက်ဆံသိမရှိတဲ့စင်အမိဘတွေကနေပေါက်ဖွာတဲ့ကလေးတွေပညာရေးกว่าတယ်ပညာရေးกว่าတယ်သူတို့ရဲ့ social economics background ကပညာရေးမှာလာပြီးတော့ထင်ဟတယ်
ဒါပေမဲ့နော်ဒီတစ်ခုကအရေးကြီးတယ်ဒီဒါပေမဲ့အရေးကြီးတကယ်လို့တိတ်ပြီးတော့မချမ်းသာတဲ့မိဘနေပေါက်ဖွာလာတဲ့ចောင်းသားចောင်းသူတွေကတို့မှာ growth mindset ရှိတယ်ဆိုရင်တော့နောက်ဆုံးမှာတဲ့နော်10တန်းလောက်ပဲဖြစ်ဖြစ်ဒါမှမဟုတ်တက်ကတူပထမနေ့ဒုတိယနေ့လောက်မှာဖြစ်ဖြစ်အတူတူဖြစ်သွားတာတဲ့ပိုက်ဆံရှိတဲ့မိဘတွေကနေပြီးတော့မိဘတွေကနေပြီးတော့မွေးထားတဲ့ကလေးတွေတို့ရဲ့ advantage ပေါ့နော်တို့ရဲ့တို့ရရှိထားတဲ့အာသာမှုကအာသာမှုပေါ့နော်လိုက်လို့မိသွားတယ်ဆိုလိုတာ growth mindset ကအရေးကြီးတဲ့အကြောင်းပြောပြပါတယ်ဒီအနဲ့ပတ်သက်ပြီး growth mindset ဆိုတာနောက်တစ်ခုအရေးကြီးတာဒီထဲမှာအရေးကြီးတာ empathy အရေးကြီးတယ် growth mindset ထဲမှာကိုချင်းစာထက်တယ်ဆိုတာကကိုယ့်ရဲ့အားနည်းချက်ရဲ့သူများရဲ့အားနည်းချက်ရဲ့ကိုယ့်ရဲ့အားသာချက်သူများရဲ့အားသာချက်ရဲ့အဲ့ဒီဟာကိုချင်းစာတတ်တယ်သူများရဲ့ပြဿနာအဲ့ဒီဟာကိုချင်းစာတတ်တယ်အားလုံးသိပြီးသားပါအခုလောလောဆယ် Microsoft ရဲ့ CEO အိန္ဒိယနိုင်ငံသားပါစတျနမ်တယ်လာဆိုတာ2014ခုနှစ်နေပြီးတော့ Microsoft ရဲ့ CEO ဖြစ်တာ6နှစ်ရှိပါပြီအိန္ဒိယနိုင်ငံမှာဘွဲရပြီးမှကွန်ပျူတာနဲ့ဘွဲရပြီးမှအမေရိကကိုမာစတာလုပ်ဖို့အတွက်ထွက်သွားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ပါနောက်ပြီးတော့သူ့နိုင်ငံမှာလည်းသူကစာအရန်တော်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေမှာမပါပါဘူးသူ biography ကိုကြည့်မယ်စေသူဖေရဒီကျောင်းနေပြီးတော့ရတဲ့အစင်ခံစားပေါ့နော်ဆရာမတွေ report အဲ့ဒီအောင်ကြည့်ပြီးတော့အံ့ဩတယ်တလောက်တော့ညံ့လာဆိုတော့ဒါပေမဲ့သူ့ဖေကသူ့ပြောတဲ့နေရာမှာဆဲလားဆိုလားမလုပ်ဘူးသူ့ဖေကစာတတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဆဲလားဆိုလားအဲ့ဒါမျိုးတွေမလုပ်အဲ့လိုလုပ်တဲ့ဆန်သူ့ဖေကသူ့ကို empathy ကိုချင်းစားတဲ့စိတ်ပေးတယ်ကိုစိတ်ဝင်စားတဲ့ဟာရှာပြီးတော့လုပ်ဖို့တဲ့အဲ့ဒါနဲ့နောက်ဆုံးကြတော့ကွန်ပျူတာစိတ်ဝင်စားတယ်ဆိုတာသူကသူသိသွားတာကွန်ပျူတာစိတ်ဝင်စားတယ်ဆိုရင်သူအိန္ဒိယနဲ့ကွန်ပျူတာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ engineering နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အကောင်းဆုံးဖြစ်တဲ့IIT ကျောင်းတွေအဲ့ IIT ပေါ့နော်အဲ့ကျောင်းတွေသူအမှတ်မမိဘူးတဲ့မတက်ခဲ့အောင် engineer ဘွယ်ရအောင်လေပဲရသွားတယ်သူပြောတာကသူကို psychology professor အတယောက်ကသွားပြီးတော့သူ့interview လုပ်တာသူ biography ထဲမှာရေးထားပါတယ် Microsoft ကိုဘာဖြစ်လို့တလောက်တိုးတက်အောင်လုပ်နိုင်တော့ Microsoft CEO ကဒီနှစ်ပေါင်း30ကျော်ထဲမှာ3ယောက်ပဲရှိခဲ့တာဟုတ်သူပါမှ3ယောက်နံပါတ်1ကတော့ Bill Gates ပေါ့ Bill Gates ဆင်းသွားပြီးတဲ့နောက်ပိုင်းမှာသူတို့ပြောတာကကုမ္ပဏီကဆက်ပြီးတော့မကြည်ထွားဘူးတန့်နေတယ်ပေါ့ stagnate ဖြစ်နေတယ်တန့်နေတယ်တန့်နေတယ်ဆိုမဲ့သူ့ကုမ္ပဏီတန်ဖိုးကဘီလီယံပေါင်း300ကျော်ပါတယ်360လောက်ရှိပါတယ်ဒါမဲ့ဒီအိန္ဒိယနိုင်ငံသားနော်စတျနတဲလာ CEO ဖြစ်လာတဲ့6နှစ်အတွင်းမှာ Microsoft ရဲ့တန်ဖိုးကဘီလီယံပေါင်း360နေတော့ခုဘီလီယံပေါင်း600ကျော်သွားပြီ640လောက်လားမသိဘူးဖြစ်သွားပြီနှစ်ဆတက်သွားတယ်6နှစ်အတွင်းဘာဖြစ်လို့ဒီလောက်တက်သွားတော့ဘာဖြစ်လို့ဒီလောက်ထိအောင်မြင်သွားတော့သူ့ရဲ့တွေးခေါ်ကိုသူပြောပြတာ
empathy is good for business ကိုချင်းစာမှုကစီးပွားရေးလုပ်ငန်းမှာတည်ရည်ကြီးပါတယ်ဒီကြောင့်ကရုဏာကြောင့်ဟောတဲ့နေရာမှာပေါ့နေရာတိုင်းမှာဟောပြီးပါမယ်ဒါပေမဲ့သူ့ကိုတခါအမှမကိုးကားဘူးတခြားလူတွေကိုပဲကိုးကားဘူးလေဒီနေ့ကျတော့သူ့ကိုကိုးကားခြင်းကိုချင်းစာတရားထားတာအားနဲ့ချက်မဟုတ်ဘူးကိုချင်းစာတရားရှိတဲ့ခံချက်မှာအရာမှာအောင်မြင်တယ်အားကောင်းတယ်ဆိုတာတက်တည်ပြတဲ့ထဲမှာသူတယောက်ပါပါတယ်ပထမဆုံးသူကမွေးကြတဲ့ကိုချင်းစာစိတ် empathy ရှိလာတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မဟုတ်ပါဘူးသူရဲ့ပထမဆုံးအဲ့ဒါပေါ့နော်ဟိုဒုက္ခိတဖြစ်နေအဲ့ဒုက္ခိတဖြစ်တဲ့ဟာဟိုတခါတည်းသူကစက်တွေညှိပြီးတော့သူ့ကိုယ်သူပြန်ပြီးတော့အပြစ်တင်တာပေါ့နော် complain လုပ်တယ်ငါချမ်းမှာဘာဖြစ်လို့ဖြစ်တော့ why this is happening to me ဆိုတော့သူက self focus လုပ်တယ် self centered လုပ်တယ်ငါဘဟုပြုလုပ်တယ်သူ့ရဲ့အတွေ့ငါဘဟုပြုဘာဖြစ်လို့ဖြစ်တော့ငါဘဟုပြုသူတွေးတာဒါပေမဲ့ဒီနေ့ကျတော့တဲ့သူကဘာမြင်လို့သူ့ရဲ့မိန်းမကသူတို့ရဲ့သားလေးကိုဟို psychologist ခေါ်သွားလိုက်နောက်ပြီးတော့ဟို psychotherapy ခေါ်သွားလိုက်ဟို ဆရာဝန်စီခေါ်သွားလိုက် speech therapy ခေါ်သွားလိုက်အမျိုးလုပ်နေအဲ့ဒါကြည့်ပြီးတော့သူကိုချင်းစာတဲ့စိတ်ပေါ်လာတယ်အမှန်ကတော့ငါမဘာမှမဖြစ်ဘူးဖြစ်တာငါသားမှဖြစ်တာဒါကြောင့်ငါသားမှဖြစ်တယ်ဆိုတော့ငါသားဘဝပေါ့နော်ဘဝအနေထားဒီထက်ပို့ပြီးတော့အဆင်ပြေအောင်ဖခင်ကောင်းတရားအနေနဲ့ငါလုပ်ဖို့ငါဒါပဲရှိတာသူ့ကိုယ်သူ focus လုပ်လာနေပြီအခုကျတော့သူ့သားကို focus လုပ်တဲ့mindset ရလာတယ်အဲ့ဒီအချိန်မှာဒါဟိုဖြစ်သွားတာပဲဟို empathy ဝင်သွားတာပဲကိုချင်းစားတဲ့စိတ်ဖြစ်လာအဲ့ဒီတိုင်းမှာပဲသူ CEO ဖြစ်လာတဲ့အခါမှာလည်းပဲသူဘာလုပ်တော့ဆိုတို့ရဲ့ customer တွေကဘာလို့တော့ဘာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အလိုမပြည့်တာရှိတော့ဆိုတော့တို့ရဲ့ feeling တို့ရဲ့ emotion customer ရဲ့ emotion ကိုလိုက်ပြီးတော့တွေးကြည့် feedback တွေယူတယ် feedback တွေကြားတဲ့အခါမှာတို့ရဲ့ customer ရဲ့စိတ်ထဲမှာရှိတဲ့ emotion ကိုသွားပြီးတော့ဟို connect လုပ်တယ်ပေါ့ connection ယူတယ် connection ယူတဲ့ခါကျတော့လူပေါင်း19000လောက်เนาะ staff ပေါင်း19000လောက်ရှိတယ် engineer ပေါင်း19000လောက်ရှိတယ် Microsoft မှာအကြံဉာဏ်မျိုးရှိမှာပေါ့အဲ့လိုအကြံဉာဏ်မျိုးရှိနေရမှာအဲ့လူတွေကိုဥဆောင်နိုင်အောင်တော်တဲ့လူတွေကြီးရှိတဲ့နေရာအဲ့လူတွေကိုဥဆောင်နိုင်အောင် direction တစ်ခုတည်းကိုသွားအောင်သူဘယ်လိုလုပ်တော့အဲ့ဒါတော့ empathy ပဲ growth mindset နဲ့ empathy နှစ်ခုကိုသူပေါင်းလိုက်တာဘယ်လိုပေါင်းတော့ပထမဆုံးเนาะ Microsoft ကဟိုအောင်မြင်တဲ့ခံကြတော့ဟို self confident ဖြစ်ပြီးတော့ self esteem ဖြစ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေမှာဖြစ်တတ်တဲ့အတိုင်းသူများကို bully လုပ်တာဟို bully မလုပ်တာတော့မှသူများကိုအထင်သေးတာတော့အဲ့စိတ်မျိုးတွေဖြစ်တတ်တယ်ကိုယ့်အကို over confident တွေဖြစ်တတ်တယ်အဲ့ဒါကြောင့်သူပြောတာက तू ကပြန်ပြီးတော့ဟို mindset ပြောင်းတာ from knowing or to knowing it or to learning it all အကုန်လုံးကိုသိတယ်ဆိုတဲ့
mindset ကနေပြီးတော့နော် Microsoft တို့က Microsoft အကုန်လုံးလုပ်တတ်တယ်အကုန်လုံးလုပ်နိုင်တယ်ဆိုတဲ့ mindset အဲ့ဒီ mindset ကနေပြီးတော့ဘာပြောင်းတာတော့ဘယ်ကိုပြောင်းလဲဆို learn it all တို့ကရှိသမျှအကုန်လုံးလေ့လာမယ်အကုန်လုံးမသိသေးဘူးအကုန်လုံးလေ့လာမယ်အလုပ်လုပ်နေလေ့လာမယ် learning on the job ဆိုတဲ့အတိုင်းပေါ့တကယ်ထိတ်တန်း company တွေကဘာပြောတာတော့ဆိုတော့ learning on the job က90%ရှိတယ် 70% ရှိတယ် 70% ကိုเจ้าမှာဘလောက်ပဲတင်ခဲ့ဘာဘွဲတွေပဲရ PhD ပဲရခဲ့ရဘာပဲရအများဆုံးက20% 30% ကိုတလောက်ပဲပါလာတယ်ကျန်တဲ့ဟာတော့ learning on the job အလုပ်လုပ်ရင်းနဲ့လေ့လာသွားတာသင်ယူသွားတဲ့ဟာတွေရှိပြီပေါ့အဲ့ဒီ mindset ကိုသူကပြန်ပြီးတော့အားပေးတယ်အားပေးတဲ့ခါကျတော့ဘယ်နေရာမှာလာပြီးတော့အကျိုးပြုတော့ဆိုတော့တယောက်နဲ့တယောက်စကားပြောတဲ့နေရာမှာငါဟာမှန်တယ် तू ကသူအကြံဉာဏ်ကမှားတယ်ဆိုတော့အမြင့်မျိုးတွေသူချက်ချင်းမပေါ်တော့အဲ့လိုဖြစ်မဲ့စားသူစီကငါဘာတင်ယူဖို့ရှိလဲမသိဘူးငါစီကနေပြီးတော့ငါဘာမျှဝေဖို့ရှိလဲမသိဘူးဆိုပြီးတော့ contribute လုပ်ချင်တယ်အဲ့ဒီစိတ်ဓာတ်ပြန်ပြီးတော့အားကောင်းလာတယ်6နှစ်အတွင်းမှာဘီလီယံပေါင်300ကျော်နေပြီးတော့600ကျော်ဖြစ်အောင်လုပ်နိုင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဆိုလိုတာကနေတိုင်းလူတောင်းနဲ့ချီတယ်ဆိုတော့ဘုံတို့ team တစ်ခုဆိုရင်လူ50ယောက်ဒီလောက်ရှိမှာဟို team တွေ team meeting တွေလုပ်ကြတယ်လေအဲ့ဒီ team meeting တွေလုပ်တဲ့နေရာမှာလူကြီးကဒီခေါင်းဆောင်လုပ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ် manager လုပ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကတခြားလူတွေကိုပြောခွင့်မပေးဘူးပြောရင်လည်းပဲအလေးမထားဘူးဆိုရင်အဲ့ဒီ company ကကြီးထွားဖို့မရှိဘူးဘာဖြစ်တော့အလုပ်လုပ်နေတဲ့အုံနောက်တွေကိုသူ break out လိုက်တာဒါကြောင့်မို့လို့ဘုံမနုgrowth not mindset process carrot တဲ့ growth mindset အဲ့ဒီဟာကိုအားပေးရမယ်ဒီ growth mindset ကတော့တို့ကကြောင်းသားသမက်ကဆိုပေမဲ့တို့ကအကုန်လုံးမသိသေးလေးလာဖို့တည်လာတာဆရာသမက်ကအနေနဲ့ဆွေးနေပြီတို့ကဆရာဆိုပေမဲ့ပြန်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့တို့အကုန်လုံးမသိသေးဒီအောင်ဆက်လက်ပြီးတော့လေးလာမဟာဌာနဒီဌာနမှုတွေမဟာဌာနမှုတွေအုပ်ချုပ်ပုဂ္ဂိုလ်တွေဒီစိတ်တို့လည်းပဲဒီစိတ်ထားအိုးဝန်ကြီးညွန်ချုပ်ဝန်ကြီးတွေကြည့်ဟိုတမ္ပရာတိနော်ဘုံတို့ဒီစိတ်ဓာတ်တွေထားမှာ growth mindset အမှန်ကတော့ growth mindset ကဗုဒ္ဓဘာသာထမှလေသောတာပန်ရဲ့တက္ကရာကံရဲ့အနာကံရဲ့ဒီအရိယ3ပါးသူကတိဋ္ဌပုဂ္ဂိုလ်တဲ့တိဋ္ဌဆိုတာက trainee တဲ့အရိယဖြစ်ပြီးအရိယဖြစ်မယ်သူတို့က training ထဲမှာပဲရှိနေသေးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တဲ့ဆိုလိုတာကသူတို့မှာ growth mindset ရှိတယ်လို့ပြောတာဗုဒ္ဓတရားတော်ထဲမှာအဲ့လို growth mindset ရှိတယ်အရိယပုဂ္ဂိုလ်ကိုဘယ်လိုမြတ်စွာဘုရားကိုယ်တိုင် description လုပ်တုံးဆိုတော့တုတ္တဝါတဲ့အရိယဘာကိုတုတ္တဝါဆိုတာ तू ကနားထောင်တတ်တာနားထောင်ပြီးတော့နားလေတာအဲ့ဒါစကားပြောရခါဟိုကျောင်းသားသမက်ကအချင်းချင်းနဲ့မှပဲဖြစ်သမက်ကတစ်ခုနဲ့တစ်ခုပဲဖြစ်တကြောင်းနဲ့တကြောင်းဖြစ်ဒါမှမဟုတ်တက္ကသိုလ်တစ်ခုတည်းကကျောင်းသားသမက်ကနဲ့ဆရာသမက်ကဖြစ်ကျောင်းသားသမက်ကနဲ့ဟိုအုတ်ချုပ်အေးပိုင်းပဲဖြစ်ဆရာသမက်ကနဲ့အုတ်ချုပ်ပိုင်းပဲဖြစ်ဘုံဒီကိုတခုခုလိုချင်လို့ကိုအကြံဉာဏ်ရှိလို့ဒီဟို
ဆွေးနွေးတယ်ချပြရတယ်ဆိုရင်ကိုဟာကလုံးဝမှတ်တယ်ဆိုပြီးတော့အဲ့လိုတတိချဟိုထားတဲ့စိတ်မျိုးပေါ့နော် absolute mindset အဲ့လိုစိတ်မျိုးမထားဖို့အရေးကြီးတယ်။ဘာဖြစ်လို့တော့ဆိုဘုနည်းနည်းရှင်းပြအောင်မယ်ဒါလည်း psychology ရှိတော့နေရှင်းပြထားပါပဲဒီနေ့ psychology ထောင်ဖလောက်ပဲပြောဘုံက psychology လုံးဝမလေ့လာခဲ့ရဘူးဒါကြောင့်ဟိုဘုံပြောတဲ့အထက်မှာပေါ့နော်မှားတယ်ဆိုရင် psychology professor ဘုံဟိုပြင်ပြပါနေဟို Swiss psychologist ခေါင်းရံကသူခွဲခြားထားတဲ့အထက်မှာ collective consciousness နဲ့ collective wisdom အဲ့ဟာဘုံစောပိုင်းကသူ term ကိုကြည့်ပြီးတော့လေဒီ definition နဲ့မကြည့်ခင်တော့ဘုံလည်း confused ဖြစ်တယ်သူ definition ဖတ်ချက်ကတော့လွယ်လွယ်လေးပဲအထူးဖြင့်ဗုဒ္ဓတရားတော်ရှိတော့အနေကြည့်တယ်ဆိုရင်လွယ်လွယ်လေးပဲcollective consciousness ဆိုတာကဘုံဟိုအခြေလည်းမဆွေးနွေးပဲနဲ့အထူးသဖြင့် individuals တွေပေါ့နော်အဖွဲ့ဝင်နောက်အဖွဲ့ဝင်ရဲ့အဖြစ်ဘက်ကတခြားပုဂ္ဂိုလ်တွေအထူးသဖြင့်ကိုယ်နဲ့အတွေးခေါ်မတူတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေအဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေပြောစရာရှိတာကိုကနားမထောင်ချင်ပဲနဲ့သူတို့ပြောချင်တဲ့ဟိုကိုကမစင်စားပေးပဲနဲ့စုပေါင်းပြီးတော့ decision လုပ်လိုက်တယ်စုပေါင်းပြီးတော့အရာတစ်ခုကိုဟိုဆုံးဖြတ်ချက်ချလိုက်တယ်မူဝါဒတစ်ခုကိုဆုံးဖြတ်ချက်ချလိုက်တယ်ဥပမာဆိုရင်ဘုံဟို communicate ကပုံစံမျိုးပေါ့နော်မတူတဲ့အတွေးခေါ်တဲ့စဉ်ဖြုတ်ထုတ်တတ်အဲ့ဒါမျိုးလောက်ချဒီမိုကရေစီနဲ့အဲ့ဟာပေါ့ဒီမိုကရေစီကြတော့ပြောရေးဆိုခွင့်ပေးတယ်ပြောဆိုခွင့်ပေးတဲ့အခါမှာလူတိုင်းကသူ့မြင်တဲ့သူပြောတဲ့အခါမှာဘယ်လိုလုပ်ပြီးတော့သဘောတူညီနိုင်မှာတော့ဒီမေကိုနေရေးစားရှိအဲ့ဒီအနေနဲ့ပတ်သက်ပြီးဘုံပြောပြရတယ်ဒီမှာ Marshall Rosenberg nonviolent communication now Professor Rosenberg to pure haka if you want to be heard you should hear what the other has to say first ကိုအကြံဉာဏ်ကိုတခြားပုဂ္ဂိုလ်မြင်ကြားခြင်းနဲ့စဉ်းစားပေးစေခြင်းနဲ့ဆိုရင်တခြားလူရဲ့အကြံဉာဏ်ကိုအရင်နားထောင်ပေးပါဘုံကိုတွေ့တခုပြောပြမယ်ဘုံတို့နိုင်တဲ့အာနာပြုလာတဲ့နှစ်ပေါင်း30ပေါ့နော်နှစ်ပေါင်း30တွေ့ကြုံထဲမှာ30နှစ်တွေ့ကြုံထဲမှာမမရအမြင့်မို့တကူအရောပါတော့ဆိုထေရဝါဒဗုဒ္ဓဘာသာရေမဟာယာနဗုဒ္ဓဘာသာရေနောက်ပြီးတော့ဝဇိရယာနဆိုတဲ့တိဘက်ဗုဒ္ဓဘာသာအဲ့ဒီဗုဒ္ဓဘာသာကံကြီး3ခုစုပေါင်းပြီးတော့ဟိုတယ်တွေမှာထားဖို့တဲ့စာအုပ်တို့ရေးအောင်သူပြီး2009ခုနှစ်မှာဗီယက်နမ်မှာUN ဗုဒ္ဓနေလို့တဲ့ခါကျတော့ဘုံမို့တို့အဲ့ဒီမှာဆုံးဖြတ်ကြတယ်ဘုံအဲ့တော့တူဥထာထဲမှာတပါပါတယ်
I'm a trying it up to Mujo look at it. Botany and the video chan, hello, chama like a now comedy poet. Pamoka, Nase pare, Uneseba, no way a pare, Hungary a pare, American a pare, Thrilling a pare, India pare, Vietnam pare, Taiwan pare, DOP pare. Now, Tibet pare, Yamati pare, promote in it. Now, time pare, Lobo. Pamoka Nase pare. The Choa Tirawa, the Choa Mahana, the Choa with Yayan. Eddie, pare Pamoka really, the car. Sari Tatama, the car. Nimbi so in or 12 are a cool car, 12 are a do call. Nyai, Yai. Davi met through ye a duico. Through, yeah, she had a knowledge day, information opinion at Domium Soro. Defensive Niamata, don't you? Defensive. Go in it how Gagway put edited. At that time, a seaway not how and swing nepe, Janchi Babu driven not how. The Chalu would not let boat Namatown. Pian Pian. Say that my Chow say pinny, red town, so in said in Yanni the Tamu. Maro pure ha. Todo Lekan Bamalang, Aro Lapido. See a low malamity room. My now, Pamoka Lepe. Ah, Tirao around here. Two Tirao around here, not low malamity. He's out of on down Yemelan Sobido. So in said a Yanchi Catero. A sea with him. A cool neuroscience pure mesrino. Some piata de onoka, lomelo. Go defend load the ono, survive ono, Eddie ono load. Tira what I let it, I mean. Oh, my knock, do tira what at Yarrow. Library Pessim Lamatu. Blue in Arniness, Kapabo Mantruap, Yaraka, the person I push Yaka. Do Lapiro, I don't know Melanso, so is a she. And I don't know, but the mass on the nitty. A seaway don't jay. The chain go, don't yet. Now, Tayako Pomo say, I know, read. At a night bound she say, goes along, so you need Tipamoka e. Nase. How the Tipamoka Nase. Ama. Some yet a mechanic. Kitchen or Eddie Jansago, Pusu the committee yet. Old type, you got to Yachin can. Pomo never the car is say him until over or Chow said it should have. American Tibet, Sarah the Bar Pionsoro. Kororu, Tirawa and Tirawa, Shijare. Popiro origin of Chitters, Piro, to Amnin head, and now timer. Dro ye Maya not pathawing up Yabare, a few time, a few time. I look your land. I look your candle, Tirana point there. Ha, do I show be a meeting? I said it. So, growth mindset car. The Boda the arrow that low Lila la de Boku, the Arab Yantan and a board to a Checham people who Piogen. Count up the niche or the time a cup, the net Yaraka, the Pomona report Tiamali. Attack executive committee Tiam. Tiam as a routine issue. Machine come, go pian meter reflection load.
reflection လုပ်တဲ့အခါကျတော့ကဲခေါင်းစည်းတော့တူမယ်ဒီထဲမှာရေးတဲ့စာရန်တော့တူဖို့မလိုထေရဝါဒလည်းပဲထေရဝါဒကျမ်းစာထဲနေပြီးတော့ဒီခေါင်းစည်းအောက်မှာရေးပါပြီးရင်မာနသူ့ပိုင်းသူရေးဝဇိရယနာသူလည်းပဲသူ့ပိုင်းသူရေးကိုရှိတဲ့ဟာကိုထုတ်ပြရုံပဲတင်ပြရုံပဲ present လုပ်ရုံပဲအဲ့ဒီဟာပထမဆုံး progress ကိုရတာဒါကအစပိုင်းရှိသေးတယ်နောက်ထပ်ညှင်းဖို့ရှိသေးတယ်9နှစ်ကြာပါတယ်စာမျက်နှာ400ပဲရှိတယ်ဒီစာအုပ်4ပါနော် Common Buddhist text guidance and insight from the Buddha ခေါင်းစည်းတွေခရဏညင်းတယ်ပြီးထေရဝါဒလည်းထေရဝါဒအလုပ်လုပ် group working group မှာနဲ့သူ့အနေနဲ့သူ working group အဲ့ထက်မှာဘာထက်မဲ့ဘာမထက်တစ်ခါတည်းထပ်ပြီးတော့လောက်ရပြန်ရနောက်ဆုံး4နှစ်ကျော်5နှစ်လောက်ရောက်တဲ့အခါမှာအချင်းချင်းဘုံတို့ growth mindset ရှိလာတယ်လို့ပြောရမှာပေါ့ psychology ရှိရနေပြောရင်ငါမသိသေးတဲ့အများကြီးရှိသေးတာပါလားဟိုဘက်ကလည်းပဲ तू မသိတဲ့အများကြီးရှိသေးတာပါလားအဲ့ဒီအတွေးဝင်လာဘုံတို့ပရိယတ္တိလောကမှာပခုတ်ကနာမည်ကြီးတယ်ပခုတ်ကစာတင်ထားရတဲ့နာမည်ကြီးပခုတ်ကမှစာမွေးပွဲမရှိပါဘူးဘာ psychology နဲ့တစ်ဖက်ကဆုံးဖြတ်တယ်စာတတ်တယ်မတတ်ဘူးဆိုတာတကယ်လို့စာတင်သားတူကစာရလိုက်စာလိုက်ပြီးတကသုံးပုံတစ်ခါအစာနေဆုံးလိုက်နောက်ပြန်လိုက်ရင်နဲ့သူ့ကိုသူငါတိထားတဲ့ဟာကနည်းနည်းပဲရှိတယ်မတိတာပိုများတယ်ဆိုပြီးတော့သူ့ကိုသူဆုံးဖြတ်တဲ့ဒီနေ့မှာသူစာတတ်သွားပြီစာတတ်သွားဆိုလိုတာ growth mindset ဝင်သွားလို့ပြောတယ်ဘခုတ်စာတင်ထိုက်ကြည့်တယ်ဘခုတ်ဆိုင်တိုက်ရေးဆိုတာကမန်းလေးအနေသွားပြီးတော့တည်ထောင်ထားတာပါပဲမြန်မာနိုင်ငံရဲ့ပရိယတ္တိအမှုနှစ်တည်းပေါ့ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မပြီးသေးဘူးနောက်ဆုံးတစ်ချက်ဘုံပြောချင်သေးတယ်ဘုံတို့ရေးတာပြီးပြီဒီ committee နဲ့တော့အားလုံးသဘောတူပြီဒါမဲ့ဘုံတော့ peer review 3 ကြိမ်လုပ်ရပါတယ်နံပါတ်1ကဗုဒ္ဓဘာသာခေါင်းဆောင်ဆိုတာဆရာတော်ကြီးတွေပေါ့တနိုင်ငံပြီးတနိုင်ငံနောက်ဒုတိယကြိမ်ကျတော့ပညာရှင်တွေပေါ့နော်ဗုဒ္ဓဘာသာပညာအဲ့ဒါတက္ကသိုလ်ကအရှိနောက်ဘာမောက္ခကြီးတွေဝိပန်ခိုင်းတာပေါ့နော်နံပါတ်3ကျတော့ဒီဗုဒ္ဓနေ့ရဲ့ executive committee အလုပ်မှုဆောင် committee သူတို့အနေပြီးတော့ review လုပ်တာဘုံကိုယ်တိုင်အဲ့ဒီ review process တွေကိုယ်တိုင်လုပ်ရပါတယ်ဗုဒ္ဓအနေနဲ့ဆရာတော်ကြီးကိုချင်းခတ်ပြီးတော့pleasant ယူအကြံဉာဏ်ယူလို့ပညာရှင်တွေနဲ့လည်းပဲဒီလိုပဲ email တွေအပြန်အလှန်ပေါ့နော်သူတို့စီကနေပြီးတော့အကြံဉာဏ်တွေယူတယ်ပြင်စရာရှိတာတွေပြင်တယ်အဲ့ဒါတွေကတိတ်မခက်ဘူးအခက်ဆုံးကတော့ဘယ်မှာခက်တော့ဆိုတော့အလုပ်မှုဆောင်ပါဘာဖြစ်လို့အဲ့လိုခက်တာလဲဆိုတော့အလုပ်မှုဆောင်တဲ့မှာဘုံကိုဒီကြီးတဲ့တောင်ကိုတောင်ပေးခံရတယ်ဆိုပြီးတော့စိတ်ထဲမှာမကျင့်နှက်တဲ့အလုပ်မှုဆောင်တူတူရှိသူတို့ကနေပြီးတော့တခါတည်းပြင်တဲ့သူတို့ဟာယူရိုပမှာနေတယ်ဆိုတော့ပြင်သစ်ရဲ့အမေရိကရဲ့အဲ့နိုင်ငံသုံးနိုင်ငံက
ဗုဒ္ဓဘာသာအသင်းခေါင်းဆောင်နောက်ပြီးတော့ဖမောက္ခတွေဘန်ကောက်ခေါ်ထားပြီးတော့ဘုန်းတော်စီလုပ်တဲ့နေရာနောက်ဆုံး review လုပ်တဲ့နေရာမှာလာပြီးတော့ဆန့်ကျင်တဲ့နေရာဘုန်းတော်တီယိုတဲ့ဘေဘနတလေးတဲ့စာလာစီဝလာတက်မဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တို့ဒီဟာဒီစီဝကတကားပဲစီဝဖြစ်မှာမို့လို့ဘာမောက္ခဤတို့ဝေဖန်စရာတွေ comment တွေလည်းပဲကြိုတင်ပြီးတော့အနည်းဆုံးအချင်းလေးချုပ်ပြီးတော့ပို့ထားပါဒါမှအဲ့ဒီနေ့မှာစီဝတဲ့နေ့မှာကော်မတီအဖွဲ့ဝင်တွေလည်းပဲဘာကြောင့်ဒီလိုရေးထားလဲဆိုတာကိုရှင်းပြနိုင်လိမ့်မယ်အချိန်မကြာအောင်သူတို့လည်းပို့ထားတယ်ပို့ထားတဲ့အထက်မှာဒီဥရောပနဲ့အမေရိကကလူတော်များများပေါ့နော်တခါတည်းဖြစ်တာလေဖြစ်တာပေါ့ negative ဖြစ်တာတွေပြောတာဒီဟာကဘလို့မကောင်းဆိုမကောင်းတဲ့ဟာတခါတည်း A to Z အဲ့ဒီအကြောင်းတွေပြောတယ်ဒီစီဝေးမတိုင်ခင်မှာဘုံဘုံကကော်မတီအဖွဲ့ဝင်တွေနဲ့စီဝေးပြီးတော့ဘာပြောတော့ဆိုတော့ဩထရဲ့လုတ်ပိုင်ခွင့်ဒီညမှာဘုံဘုံအသုံးပြုမယ်ဒီစီဝေးကိုဘုံဘုံတနေ့ကုန်သဘာဝတိလုတ်မယ်ဒီနေ့ကုန်ချဲလုတ်မယ်အဖွဲ့ဝင်အေးစကားပြောချင်တယ်ဆိုရင်ဘုံဘုံခွင့်တောင်းပါနားထောင်ပြီးတော့မှတ်ထားဒါပေမဲ့ဘယ်ပမောက္ခရေးပဲဖြစ်ဖြစ်အဖွဲ့ဝင်ပဲစကားပြောချင်တယ်ဆိုရင်တော့ဘုံဘုံကိုခွင့်တောင်းပါအဲ့ရတစ်ချက်နောက်တစ်ချက်ဒီလာပြီးတော့ review ပေးမဲ့ပုံကိုထဲမှာထောက်ခံမဲ့ပုံကိုလည်းရှိတယ်လာပြီးတော့အရန်ကို critical ဖြစ်မဲ့ပုံကိုဒီဟာကြီးကလွန့်ပြလိုက်ဆိုတဲ့ပုံစံမျိုးပြောမဲ့ပုံကိုလည်းရှိတယ်မထောက်ခံတဲ့ပုံကိုနော်သူတို့ကိုဘုံဘုံကအရင်ပြောခိုင်းတယ်သူတို့အရင်ပြောခိုင်းတယ်သူတို့ပြောခိုင်းတဲ့အခါတချို့ဖွဲ့ဝင်သူတို့ပြောတာ negative ဖြစ်တဲ့အခါကျတော့ဘုံဘုံတို့ရဲ့တချို့ committee ဖွဲ့ဝင်ဟိုစိတ်ထဲမှာဟိုမအီမသားတွေဖြစ်နေပြီဟိုဒေါသပုံစံမျိုးတွေဖြစ်နေပြီအဲ့လိုတွေဖြစ်နေအဲ့လိုဖြစ်တဲ့ခါကျတော့ဘုံဘသူမှစကားပြောခွင့်မပေးသေးဘူးတော့ဒီနေ့ကုန်နော်ဒီစီဝေးကဒီနေ့ကုန်စကားပြောခွင့်မပေးသေးဘူးမပေးသေးဘဲနဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တူကဒီ commented တူကပြောပြီးပြီဆိုရင်ဘုံသူပြောပြန်ပြီးတော့မေးတယ်ဆရာကြီးပြောခြင်းတဲ့ဟာကဒီချက်တွေနံပါတ်1နံပါတ်2နံပါတ်3နံပါတ်4 do I understand you correctly ဆရာကိုဘုံဒီလိုနားလဲတာတကယ်ဟုတ်လားဘာအချက်တွေလို့သေးတော့ပေးတဲ့ comment ဘုံအကုန်နားလဲလားဒါဘာကြောင့်အရေးကြီးတာဆို empathetic listening ဆိုတာလေ empathetic listening ဘုံစကားမဟုတ်ပါဘူးဒီစာရဲ့စကားပါနော် Marshall Rosenberg Professor Rosenberg ရဲ့စကားပါ empathetic listening ဆိုတာက तू ပြောတဲ့ဟာကိုမှားတယ်မှန်တယ်သွားပြီးတော့မဝေဖန်နဲ့အောင် तू ပြောချင်တဲ့ဟာကို तू ပြောချင်တဲ့နားလဲအောင်နံပါတ်1နံပါတ်2ကသူ့ရဲ့ emotional connection လို့ဒီစာအုပ်ကပြောတဲ့ဟာဆိုဘုံတို့စကားပြောနေသမက်ကတွေနေနဲ့ပဲဖြစ်ဖြစ်ဌာနတစ်ခုနဲ့တစ်ခုပဲဖြစ်ဖြစ်ဟောဘက်ဌာနဒီဘက်ဌာန department တွေဒီလိုစကားပြောတဲ့နေရာမှာ moralistic judgment လို့ခေါ်တယ်ဒီထက်သုံးတဲ့စကားပါ moralistic judgment နဲ့ value judgment ဒီနှစ်ခုမတူဘူးသူခွဲတာ moralistic judgment ကတော့အမှားအမှန်မြင်ဆန်သွားပြီးတော့ဝေဖန်လိုက်တာသွားပြီးတော့ကောက်ချက်ချလိုက်တာ
Mare mane subiro, twabiro culture child. Edihaka, moralistic. Miba piampio macaumus, tap moralistic. Miba piambiro, midai, miba piambiro. Miba pure how piambiro, make one top time. Galeria yaina mahopabu. Era look. International school party, Galeria pono. The Caracatoro, Mibaria, Galeria, Simbia, Galeria, Yain, the Caracatoro, Poparia, Galeria, International School, Yain, Pomoa, Ediaro, Mapione. I look moralistic, Malone, labor to Amalone. Yain is a Mapione. Among us, through a teaching, made. Through made upon them, you are the Caraca, Bones and Judgment. Manchama. Time what namely look made a have or queen on you below. Deposit me in a chibido or to teach an abbot, have or queen on you below. Dialogue, Sakab Josia, not pure me time pure me, so below. Go ye moralistic judgment go, my baby, ye. Value judgments of how I see the Beham using the exam pet non-violent. The value go kind hearted. Ta promote value. Say I do value. No. Tame the value na promote no. Moralistic value na to have yobo yeji. Moralistic values raka. Ko manare. Myolin chamna ko myolin chane. Matubu ko ye san chain san on matubu so I look mother to changing pure. Colorado tag to an epido. Psychology professor O.J. Harvey. He is so baby. To do it not look harashi. Mangan baum out yaswa, Yin Jamu baum out yaswa, to do it not look hard. To a part do it not look hard also. Moralistic. Saka a young tone. Moralistic Saka tone. A man, oh, Mian Sans until a very good. A very good tone. Hello, I'm a very good tone. Nang and bono. Hello, tone that look time I look tone society. Hello, a tone society. And I go to a 9 moralistic, Sagari tone. Kanyata mare, Miabe, Tiayas hode, Hello, a very good pure society gare. Violent accident, poop yare, a jump and poop yare. A jump and move poop yare. Saint Lagili. He me chao panty there, me deal panty the edison. Tu chao and hip it all. Oh, tu told later, Sally the sound. Tu pay it all. Exactly at 2 minutes. Come here at Haga Bama Timbelum Yabu. Era town Chango, Malutnet or I look pure. Era Jawasia Maria, judgmental pit. Do to have a judge load. Tika Tumiana Matura Canjara, Tumiana Matura, a jump you beetle, Tika Sores ubido, Nienes ubido. Do to have a judge load. Asa Pale Papio, to an Hamle. Mummy, what does it say? May Saba Pura Puracam. Amiga, do it how? Coaching say, Karuna says she can tell. Die him. Teach how.
သားကိုသင်ပေးနိုင်တဲ့အရာတွေကုန်သွားပြီတဲ့ဒါကြောင့်သွားဖို့မလိုတော့ဘူးဒါကြောင့်သားကိုအမေကပဲသင်ပေးမယ်အဲ့လိုပြောလိုက်အဲ့ကြောင့်ကလေးစိတ်ဓာတ်မထီဘူးအဲ့ဒါနဲ့သူ့ကို home schooling ပဲလုပ်တာတကယ်အရာဝတ္ထုပေါင်း1000လောက်ကိုတီထွင်သွားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကြီးဖြစ်သွားတယ်လေ it isn't ဒါကြောင့်အမှန်မှန်ချက်ချင်းမွေးဖန်ဖို့အရေးကြီးပါတယ်ဒါကြောင့်ဒီဟာဟို review လုပ်တဲ့အခါမှာလည်းဘုံကသူတို့ပြောချင်တဲ့ဟာတွေသူတို့စိတ်ထဲနေပြီးတော့ပြောပါစေအဲ့ဟာသူတို့ရဲ့ feeling ကိုသွားပြီးတော့ဟိုလုပ်တယ်။အော်သူတို့စိတ်ထဲမှာနားမလဲလို့မကြိုက်တာတွေရှိတယ်။တချို့ကကြတော့တချို့ကဟို jealous ဖြစ်တာရှိရပါတော့ဒီ process ထဲမှာမပါတာပေါ့။ဒီဟာကြီးအောင်မြင်မှာ။ဘာဖြစ်လို့အောင်မြင်လို့ပြောတော့ဆိုဒီစာအုပ်ကို UN Social and Economic Planning Council ကလက်ခံသိရှိတယ်။သူတို့ကဘာပြောတော့ဗုဒ္ဓဘာသာကဂိုင်းကနမတူတဲ့ဟာတွေကိုနော်အတူတူလာပြီးတော့ဒီလိုစာအုပ်ထုတ်ရေးနိုင်အတူရေးနိုင်တယ်ဆိုရင်ဒါငြိမ်းချမ်းရေးရဲ့foundation တစ်ခုပဲအခြေခံအုတ်မြစ်တစ်ခုတကယ်လို့ခရိယန်ဘာသာထဲမှာရှိတဲ့ခိုင်ပေါင်းပေါ့နော်20ဘလောက်လည်းမသိပါဘူး20လောက်လား26လောက်မသိအကြည့်ဒီအကုန်လုံးစုပေါင်းပြီးတော့ဒီလိုရေးနိုင်မယ်ဆိုရင်နောက်အစ္စလာမ်ဘာသာထဲမှာလည်းဟိန္ဒူဘာသာထဲမှာလည်းဒီလိုစုပေါင်းပြီးတော့မတူတဲ့ခိုင်တွေဒီလိုစာအုပ်တွေရေးနိုင်မယ်ဆိုရင်တော့ကဘာကြီးတွေးကြုံနေတဲ့ပြဿနာအများကြီးညော့နေသွားမှာပဲဆိုပြီးအဲ့လိုမှတ်ချက်ပေးအဲ့လိုမှတ်ချက်ပေးဟိုဆိုလိုတာကဒီ process ကြီးဒီ rate ဖြစ်မသွားအောင်ဟိုအမြင်မတူတဲ့ပုံကိုယ်တွေကိုအရင်ပြောဆိုခွင့်ဘုံဘုံကပေးလိုက်တယ်။ဘာဖြစ်လို့ပေးတော့ဆိုတော့သူတို့မှာအကြံဉာဏ်ကောင်းတွေရှိနိုင်တယ်။တို့ပြင်းစရာတွေရှိခြင်းရှိနိုင်တယ်ဆိုပြီးအဲ့စိတ်နဲ့ဘုံဘုံလည်းနားထောင်တယ်။လေးစားနားထောင်တယ်။တကယ်ပြီးလိုက်ပြီးဘုံဘုံတို့ဟို negative ဖြစ်တဲ့ပုံကိုယ်တွေအချင်းချင်းကိုယ်နိုင်ကိုယ်ဟာသူတို့ပြင်ကန်းတဲ့ဟာတွေသူတို့တွေးခေါ်တာမတူဘူးဒီတယောက်ကိုယူတယ်ဆိုရင်ဟိုတယောက်ကိုညှင်းပယ်ပြီးသားဟိုတယောက်ကိုယူမယ်ဒီတယောက်ကိုညှင်းပယ်ပြီးသားအဲ့ဒါမျိုးတွေသူတို့ကိုယ်တိုင်တွေ့ရအစီဝေးပြီးလဲပြီးအောင်အကုန်လုံးကဆုံးဖြတ်ချက်ချတယ်နော်သူတို့အကုန်လုံးလက်မှတ်ထိုးတယ်ဘုံဘုံကသဘောတူတယ်ဆိုရင်ဒီစာသားလေးသဘောတူရဆိုလက်မှတ်ထိုးပြီးပါဒီနေ့ပြောတဲ့ recommendation တွေ comment တွေအတတ်နိုင်ဆုံးဒီစာအုပ်ထဲ incorporate လုပ်ပြီးတော့ထည့်သွင်းပြီးတော့ဒီစာအုပ်ကိုရိုက်နှိပ်ဖို့အတွက်သဘောတူပါတယ်ဗုဒ္ဓဘာသာကဘာတစ်ခုလုံးကိုကိုးစားပြုတဲ့စာအုပ်ပါခက်ခဲပါတယ်ဘုန်းတို့သမက်ကနော်ဘာသမက်ကပဲဖြစ်ဖြစ်ကျောင်းသားသမက်ကဆင်အသမက်ကဝန်ထမ်းသမက်ကဝန်ကြီးဌာနသမက်ကဘယ်လိုသမက်ကပဲဖြစ်ဖြစ်ဘုန်းတို့ကိုလွန်ခြင်းနဲ့အရာတစ်ခုကိုပြောဆိုတဲ့အခါမှာဒီ growth mindset ရဲ့ empathy နော်ဒီဟာရှိဖို့အရေးကြီးတယ်ရေးကြည့်တဲ့နေရာအကျိတ်လဲချာထားတဲ့ကြောင့်မလို့ဟိုဗီဒီယိုပြချင်သေးတော့ပြန်ပြီးတော့အချင်းချုပ်ရရင်ပြောပြီးသမဲ့ပြန်ပြီးတော့အချင်းချုပ်ရရင် growth mindset ရှိရင်ဘုံတော့ growth mindset ခါတိုင်းဘုံပြောရဟာဆိုရင် the benefit of doubt ခေါ်တာပေါ့တို့တွေးခေါ်ရဟာကပြည့်စုံကြမှာပြည့်စုံမယ်သူတို့တွေးခေါ်တာလည်းပြည့်စုံကြမှာပြည့်စုံမယ်ဒါကြောင့်ဆွေးနွေးဖို့လိုတယ်အကြံဉာဏ်ကောင်းနေရှာဖို့လိုတယ်ဆိုတော့ဒီ growth mindset ရှိတယ်ဆိုရင်
ဆွေးနွေးရတာလွယ်ကူတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းဘုံဘုံပြောချင်တာဒီထိပြောတာဒါလေးပဲအခုအဲ့လိုလောက်တဲ့နေရာမှာ empathy ကိုချင်းစာစိတ်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဘုံဘုံဗီဒီယိုတစ်ခုပြမယ်ပထမဆုံးတစ်ခုကတော့ကလေးမလေးတယောက်ကယ်လီဖိုးနီးယားCampolitans လာမသိပါဘူးသူ့ရဲ့အကြောင်းအဲ့အကြောင်းနဲ့ပြီးတော့73နဲ့သမီးနဲ့သူတွေလောက်တယ်နော် Audrey Moose ဆိုတာအဲ့ဒီကလေးမလေးသူတွေနာစားဒီ73နဲ့သမီးလေးမှာမီယူဟဲဖဲနဲ့ကိုချင်းစားတဲ့စိတ်သူရရှိလာတယ်ငွေခန့်သွားမဲ့ဟာသူမလွတ်ဘူးမလွတ်ပဲနဲ့အိမ်မှာပဲနေအိမ်မှာပဲလှုပ်เสียလှုပ်ချင်တာလှုပ်ဆိုတော့ तू ကရက်ပေါင်း30အတွေ့အကြုံမြောက်များစွာကိုသူကိုယ်တိုင်လှုပ်ကြည့်တယ်ဝီချင်နဲ့သွားတာဒီနော်တွန်းလဲနဲ့သွားတဲ့အတွေ့အကြုံရောလူချထဲမှာအဲ့ဒါမျိုးတွေပေါ့နော်လိုက်ပြီးတော့လှုပ်ကြည့်တာနောက်ပြီးတော့ရေသိမ့်မရှိပဲနဲ့ရေနဲ့ဟိုခီးသွားတဲ့ဟာတွေရောအဲ့ဒါမျိုးတွေလှုပ်တယ်အဲ့လိုလှုပ်တဲ့ခံကြတော့သူ့မှာကိုချင်းစာတဲ့စိတ်တွေများလာတယ် empathy တွေများလာတယ်အဲ့ဒီကိုချင်းစာတဲ့စိတ်တွေများလာတဲ့ကြောင့်မလို့၄နှစ်ကြာတဲ့အခါမှာသူ့အသက်18နှစ်ကြာတဲ့အခါမှာထက်ထုတ်ဒါဖိတ်ပြီးတော့သူ့ကိုစကားပြောခိုင်းတယ်အခုဆိုရင်တော့အသက်19နှစ်လောက်ရှိမှာပေါ့ဘုံတချို့တိုက်တို့ចောင်းသားတွေချောင်းသူတွေရဲ့အရွက်လောက်ရှိမှာပေါ့အဲ့ဟာလေးနားထောင်ကြည့်ရအောင်နော်Tell your story. Change the conversation. Organized by students. TEDx Youth at SHC. If I said to you, boy, I bet your butts are sore from sitting so long, that's empathy. And if I invited you to stand up and stretch out your legs for a bit, that's compassion. I get excited about empathy because it has the power to bring us together. Empathy is the ability to identify with what someone else might be feeling. And that connection is what motivates us to treat others the way we want to be treated. It motivates us to be compassionate, which means empathy has the power to change the world. Now, to understand why I say that, we have to go back to the summer of 2014. Every summer, I would usually go to camp to have fun or to learn something new. But that summer, I hadn't signed up in time. So my plan was to just veg out for 3 months. Well, unfortunately, my mom said, Audrey, vegging is not an activity. You'd better find something productive to do. So I decided if I couldn't go to camp, I'd create my own camp. I'd be the camp director, the program director, and all of the campers. Now, the program offered unique and random experiences that would be fun or adventurous to try. My Camp for Random Experiences lasted 30 days, and each day was different. Like, one day, I decided to eat only carrots. Another day, I decided to go barefoot. Well, Barefoot Day happened to coincide with the day my family and I went to visit a goat farm. And let me tell you, trudging through that muck, let's just say, since that experience, I have never appreciated shoes more. So, in August, I planned an experience designed to show me what it's like to go through life in a wheelchair. I needed help with this one, so I went to my mom again and I said, hey mom, can I have a wheelchair so I can go to the mall and get some stuff? And she had said yes to my crazy requests all summer. So when I asked her for a wheelchair, all she said was, you want a what? Okay, I'll see if we can borrow one. And when I finally convinced my cousin to push me around at the mall all day, we were set. And I was super excited. Until
we rolled through the mall doors and something terrible happened. I completely disappeared. Suddenly, people were talking slowly or loudly to me, as if I had a hearing problem. Salespeople talked over me to my cousin, assuming I couldn't make my own decisions. I thought, is this how all people in wheelchairs feel? Like others see them for their disability and not for who they are as a person? I never would have known how hard it is to go through life treated that way if I hadn't put myself in a wheelchair. And that day, I vowed I'd never treat anyone the way I had been treated. The next summer, I went to the Dominican Republic on a service trip where I experienced real hardship. And that summer, my empathy for others grew exponentially as I learned what it's like to not have enough. So the third summer, the summer of 2016, was shaping up to be really boring. But this time, I thought, okay, I have one crazy self-run camp and a little real-world experience. What if I combine those into some sort of camp where kids could walk in other people's shoes? And that's how Project Empathy started. So I contacted all of my little sister's friends' parents and said, hey, I'm running this awesome experiential learning camp to promote empathy in youth. Would you like to sign your kids up? And I quickly got 15 campers, most of them around 11 years old. So within a few weeks, Project Empathy was off and running. The camp was 4 days long, with a 4 to 5 hour block on each day that concentrated on one specific experience. For example, one day, the group put on eye patches so they couldn't see. Another day, I put the campers to work for pitiful wages. The day that probably made the biggest impression on kids was the day they learned what it's like to live in a drought-stricken area. So at the beginning of each of these days, I told kids to write down how they thought they would feel as they did the activity. And then at the end of the simulation, they'd write down how they actually felt. On Visual Impairment Day, Anna thought she would feel helpless, but she actually trusted her guide and didn't feel lonely. On Poverty Day, Sophia thought she probably wouldn't have enough money to buy everything she wanted at the store, but she wrote how hard it was to choose just the things she needed. On Drought Day, Mira thought she'd feel the same after lugging 2 gallons of water home, but she wrote, I felt like my arms were going to rip off. It was remarkable to see how much these kids grew as they walked in someone else's shoes. So on the last day of camp, I asked campers to give a PowerPoint presentation to their families and friends, and their presentations summarized their experiences at camp. Their insights inspired everyone. And my personal favorite came from a boy named Alvaro, who said, I think empathy is important because it gives you a reason to help others. I mean, how cool is that? This 11-year-old boy was able to summarize why my entire project exists. Because empathy gives you a reason to help others. It helps you develop the compassion to help others. So that was last summer. Fall and spring of my junior year, this year, I expanded Project Empathy into the local middle school. My high school peers and I from the Campolindo Interact Club ran experiential learning stations for the 8th grade leadership class. And then we taught them how to run their own workshops for the entire 6th grade. Even with these small steps I've taken, I can see how empathy has a snowball effect. One person can have empathy for many people, inspiring many more to be empathetic. Those people, in turn, spread empathy until there are enough empathetic people to have an impact. When people recognize the common humanity between others in their own communities, they can create small-scale change, acts of compassion, like volunteering at a homeless shelter, participating in a canned food drive. When there's a greater swell of empathy, people recognize the common humanity between others that can extend beyond just communities to around the globe. During the Universal March to support women in January, among their ranks were men. They marched to show solidarity, and that was an act of compassion driven by empathy.
We live in a time of division and rapidly growing hate where acts of terrorism and closing of boundaries are real threats. When we become aware of the lives and the feelings of others, our empathy grows. We're inspired to treat others with compassion, compassion that can extend beyond summer camps, beyond classrooms. More empathy can lead to universal tolerance. No more walls, fewer wars. Former President Obama said, learning to stand in someone else's shoes, to see through their eyes, that's how peace begins. And it's up to you to make that happen. 4 years ago, when my mom told me to find something productive to do, I came up with my Camp for Random Experiences. Today, I'm bringing empathy workshops into schools, and there's nothing random about that. And in these past 4 years, I've learned a lot about empathy and how it has the power to unite us and make us more compassionate. I have more to learn and more to do, and I don't know where my empathy workshops will lead me. But wherever they take me, I promise you, and my mom, I'll find something productive to do. Thank you. So, to show the here, I don't know, okay, where this project is going to lead me. A cool loan the empathy project, coaching some project. But or two in Matiba. Matidi. Pia got a growth mindset. One by growth mindset. Growth mindset suraka pump you to the port to it. A sentence pit. Now, mindset go pure. Say it how pure. Declare Leo Chi and two more confident pitters or a palm and the ashes. Time at the packet self-confident go young Jim Upi, the packet level. The growth mindset here. To show the other hand, yeah, Pomodo, Yaman and Naka, Bahama Matusan Bow. The child here, Toka, the child a twitch of Kansa Chita. The Mambra Palido, my product news of Pia Horror, Atana Upaman Katawa. Atana Upaman Katwa, Cochensa, Cochensa Chibas. Cochensa Pido. Dumya go now sham pit and coachings up Pido. Group Ako Lily shooter in Malo and coachings up Pido. Coachings are the same have a group of Lily shooter. Coachings are the same have a the Jalu ego a dim map. The road teaching it a dim up my pew and Malo and good head. Go out. Ya don't get go out. A tank era will be troco. Then I had Pacan a bit a timma pupa. Recognition paper. Atana Upman Catwa. Set the net Galirama. The empathy go late last night dead. Late last bit of Nalene. How the sheep empathy instinct. To add to it, not low tare, how deep. Taro Kalea Pureha. Now, a coup yama. Crown Kalimali pure Darhal, empathy in compassion. No, Kojensa Moon and Karuna, Nakugo, a sapama pure Dabar. A child had now not lady, till not let in Taka coaching side. Tada, Nanely Tabiro, let low shy, and let way low kind of a Karuna. That is count of Karuna.
ဒါအဲ့ဒီကြောင့်တော့ဘုံဘုံနဲ့ခဏခဏပြောပါတယ်ပရဒုက္ခပါနေနာခါရဘူတိလက္ခဏာကရုဏာဟို scientific စာအုပ်တွေလည်းပဲသူကအများကြီးပြောတယ်ကရုဏာခါသူတို့ဘာရဲ့ဒုက္ခကိုဖြေရှင်းပေးခြင်းနဲ့စိတ်ရှိတယ်တဲ့ကိုချင်းစာတော့အဲ့ဒီစိတ်ရောက်သေးဘူးသူ့ရဲ့ဒုက္ခကိုနားလည်ပေးတာခံစားပေးတာအဲ့စိတ်ပဲရှိသေးတယ်အဲ့ဒါကြောင့်သူပြောတာဟိုက်ခိုင်းအဲ့ချောင်းသားတွေပေါ့နော်ဟိုထိုင်လာခါညောင်းလိုက်ပေါ့အကြိုက်ထိုင်ခါညောင်းလိုက်ပေါ့သူပထမဆုံးစပြောတဲ့စကားအဲ့စကားကတော့ empathy ကိုချင်းစာခဏလေးထပြီးတော့ကိုလက်စမ်းလိုက်ပါအဲ့လိုပြောရင်တော့ကရုဏာဖြစ်သွားတယ် compassion ဖြစ်သွားတယ်အခုပြမယ်ဗီဒီယိုကြတော့နော် team dew ဆိုတာကယ်လီဖိုးနီးယားပါပဲသူပြောရဟန်ကြတော့ empathy အခြေခံပြီးတော့ကရုဏာကိုဘယ်လိုအသုံးပြုလဲကရုဏာနဲ့ဘယ်လိုပြဿနာဖြေရှင်းတယ်ဆိုတာဟိုနှစ်ခုသူပြောပြတယ်နော်ဥပမာနှစ်ခုပြောပြတယ်တခုကတော့ဂလေးနှစ်ယောက်ရှိတဲ့မိခင်နော်သူသားအကြီးကဟိုဆိုးပြီးဟိုကျောင်းကနေထုတ်ခံရတာပေါ့နော်လူမှုရေးကျောင်းကနေထုတ်ခံရတယ်အဲ့ဟာကိုသူဟာအလုံးမသွားနိုင်ဘူးဆိုဝင်ငွေလည်းမရှိဘူးဟိုယောက်ျားလည်းခွဲထားတဲ့ကြောင့်အဲ့ဒါကြောင့်သူကတောကားတွေနဲ့လူမှုရေးစင်တာ social center မှာလာပြီးတော့ဒေါကန်နေတဲ့ဟာဒေါသပုံထနေတဲ့အဲ့ဒီ incident တခုအဲ့ဒီဟာကိုချင်းစာမှုနဲ့ဘယ်လိုပြဿနာဖြေရှင်းနိုင်တယ်ပေါ့စောပိုင်းတော့ကတော့ security နဲ့လောက်တယ်မရဘူးစီကံနဲ့ခိုင်းတယ်မရဘူးတဲ့စီကံနဲ့ခိုင်းလည်းမရဘူး security နဲ့ခေါ်ပြီးတော့ပြောလည်းမရဘူးနောက်ဆုံးကြတော့ empathy နဲ့ပြောမှရတယ် empathy နဲ့ပြီးတော့ compassion ဘက်ကိုသူ့ပြဿနာကိုဖြေရှင်းပေးဖို့အတွက်ဘယ်လိုရောက်သွားတယ်ဆိုတာသူပြောပြလိမ့်မယ်နောက်တစ်ခုကတော့ပလိတ်လူမဲတွေကြားထဲမှာဖြစ်တဲ့ပြဿနာအမေရိကန်မှာတော့ဒါနှစ်ပေါင်းမြောက်များစွာရှိလာတဲ့လူဖြူလူမဲပြဿနာပေါ့နော်အဲ့ပြဿနာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လည်းပဲပလိတ်ရဲအကျမ်းဟိုကျန်းကျန်းနဲ့လုံးမှုကိုလူမဲတွေကိုစားပြန်ပြီးတော့တရားစွဲပေးတဲ့ရှေ့နေ Connie Rice ဆိုတဲ့အမျိုးသမီးနှစ်လောက်လည်းမသိဘူး10နှစ်လားမသိဘူးဟိုသူတရားစွဲပြီးတော့10နှစ်လားနဲ့20လားမသိဘူးဘီလီယံပေါင်း20လောက်ပြောကြရတယ်တဲ့အစိုးရစီကနေပလိတ်စီကနေပြီးတော့ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီရောကြေးရတဲ့ဟာဒီအဲ့တရားရုံးမှာနိုင်ရတယ်တခုမှပြဿနာကိုပြည့်လဲအောင်မလုပ်နိုင်ဘူးအဲ့ပြဿနာနဲ့ဆက်ပြီးတော့ဖြစ်နေတာပဲလူတွေဒီလိုပဲတူးနဲ့တူးတတ်နေကြတာပဲရန်နေလုံနေကြတာပဲတဲ့အဲ့ဒါနဲ့နောက်ဆုံးကြတော့သူက compassion ကရုဏာအသုံးပြုပြီးတော့အဲ့ပလိတ်တွေကိုလည်းသွားပြီးတော့သူပြောချင်တာသူတို့ပြောနားထောင်တယ်လူမဲတွေနားထောင်တယ်နားထောင်ပြီးတော့ကရုဏာအခြေခံတဲ့ပြဿနာဖြေရှင်းတဲ့နည်းနဲ့သူဖြေရှင်းတာနောက်ဆုံးကြတော့အောင်မြင်သွားလို့တနင်္လာလုံးကအဲ့ model အသုံးပြုတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းဒီဗီဒီယို clip ကတော့တချို့ဘုံသွားတဲ့တက္ကသိုလ်တွေပေါ့နော်တက္ကသိုလ်40ကျော်မြန်မာနိုင်ငံထဲမှာတက္ကသိုလ်190ကျော်ရှိကြဘုံ40ကျော်ဟို workshop တော့လုပ်ပြီးပါပြီသွားလုပ်တဲ့အထဲမှာတချို့တက္ကသိုလ်တွေမှာဒီဟာကိုဘုံပြဖူးပါတယ်အဲ့ဟာလေးကြည့်အောင်
lawsuits will never end. Okay, true story. 8 friends gathered around a backyard dinner party in Washington, D.C. They're celebrating a restaurant one of them had just opened. It was about 10 p.m. There's a fellow there named Michael. He had his wife and daughter, and he was talking to his wife when he noticed a hand and the barrel of a gun come between them. A man of medium build in a clean sweatsuit stepped up and pointed the gun at his daughter, and then pointed the gun at his wife, and looked Michael in the face and said, "Give me your money or I'm gonna start effing shooting." And it was an odd coincidence that no one at the party had any money. So they started casting around, trying to figure out what they were gonna do to dissuade this man, and the first thing that they came on was guilt. What would your mother think of you? Didn't work. I haven't got any effing mother. So now it's tense. And Michael's looking around and he's saying, someone's gonna get hurt, maybe everybody. At which point, a woman named Christina stepped up and tried a different tack. "Hey, we're all celebrating," she said. "Why don't you sit down and share a glass of wine?" Michael said it was like a switch flipped. You could feel it. The man took the glass of wine. "Damn, that's a good glass of wine." Michael offered him the bottle. He put his gun in his pocket, reached for some cheese. He said, "Hey, could I have a hug?" Christina hugged him. Mike's wife hugged him. How about a group hug? They all huddled around him, gave him a hug, and when they let him go, he said, "I'm sorry," and walked out with his glass of wine. So what happened there? Michael says he knows what happens. It was a miracle, and you can see why he would think that, but I want to propose something different happened. I want to propose that was compassion done powerfully. And by compassion, I don't mean the casual phrases that we throw off. I don't mean, "I feel terrible for you," "I can't imagine how you feel," or "I know just how you feel." I don't mean that. I mean finding and meeting fundamental needs. And by fundamental human needs, I don't mean a glass of wine, a chunk of cheese, and a stack of cash. I mean those universal things that we feel we've got to have to survive as tribal animals. So I mean, sure, safety and security, but also affection, connection, being seen and heard, belonging. So we don't know what the gunman needed that night. We may never know. Whatever it was, Christina may have stumbled on it by accident or by instinct, but he wanted it more than money. And it was strong enough to deflect a bullet and maybe save a life and maybe more. So the question to us becomes, wouldn't it be great if we could marshal that and create those results in critical situations and it wasn't a miracle? Wouldn't it be great if we were adept at handling human interactions so that we could keep conflict from escalating, or so that we could sidestep it altogether? And in my experience, we can. And what that takes is reimagining compassion, not as kind of simple warmth or kindness, but instead a set of concrete practices that you can use when you don't want to get into a test of wills, that you can use when you're afraid that force will fail or escalate or backfire. Pretty simple set of practices. So listen for a call for help, share empathy, and share options. How would that look? Well, here's an example that comes from work that I've done in healthcare. Comes up pretty often. How do you cope with a patient or a family member who's really upset? This comes from work that I did in a youth mental health clinic in a really, really difficult part of town. So there's a woman in the lobby, and she's a patient's mother, and she's screaming and yelling and stomping.
She's yelling at her kids, "You better get the hell over here. You better sit your butt down. You better listen to your mother." And she's yelling at the receptionist, "You better get me in to see my damn doctor." They send out a security guard. He says, "Ma'am, you can't talk that way." She ignores him. The lobby's electric. So put yourself in that situation. What are you going to do? If you're like most people, you're going to try to get her to calm down. And that's what David tried. He was the therapist who had to go out and deal with her. He said, "Ma'am, I need you to calm down." You're right. You're right. Didn't work. Failed utterly. So what we want to get clear on is why it failed. And the reason that it failed is that he was dealing at the level of actions, not at the level of deep-seated needs that we've been talking about. So imagine a bullseye that has needs at its center and actions at the periphery. Here's the problem. This woman comes in, and you can tell she's got some really deep-seated needs, yes? So she tries to come up with an action plan that will meet those needs. And when she comes up with one, she gets attached to it. Becomes if only I can carry out these actions, I'll get these needs met. And so those actions stand in place of those needs. So when David walks up and says, "You can't do those actions," he becomes an enemy that's coming between her and what she needs. And two things happen. He becomes an enemy, someone standing between her and her needs, and she escalates. So she won't listen to him, and she escalates. So what's the alternative? The alternative is to go through that process that we talked about. Listen for a call for help. And that means thinking about that dynamic that we talked about before and bypassing actions and going to needs. So looking at that woman and saying, she is not an opponent that I need to stop. She is a person with needs that she needs badly, and she's afraid she's going to fail. And that flips a switch in me, and I begin to get more open. Then I can exchange empathy with her. So essentially that means going to this person that I used to see as an opponent and saying, "What do you need?" And you can use emotions as a guide. So if I'm getting my needs met, I'm some kind of happy. If I'm not getting my needs met, I'm some kind of suffering. I'm in pain or I'm angry. So David steps up to this woman and says, "You seem really upset." That's the emotion. "Do you need attention?" That's the need. She didn't thank him, right? Because that's the point she's been trying to get across for 30 minutes. But if he can keep that up, if he can keep up acknowledging her needs and acknowledging her feelings, she'll experience that as empathy. A switch will begin to flip in her, and she'll begin to open up. And what David found out when that happened was that there was a lot of fear behind this woman's anger. Her eldest son had just been thrown out of his third daycare for aggression, essentially for bullying. And she didn't see how she was going to get him care and put food on the table, so she was near tears. Now that David understands that, he's faced with a whole different problem than he thought he was. So now he can begin to share options with her. What looked at first like it was a demand for her to get in to see her doctor now shows up as something that can be solved a whole variety of ways. We can call your daycare center and explain to them what's going on. We can get a referral to another agency. We can call your neighbors and see if we can enlist them. And there are other options. So there are a whole variety of options, and that's important because what we're driving with this form of compassion is collaboration. It's not domination, it's not intimidation, it's not submission, and it's not compromise. This isn't yell quieter. This is a new set of options that didn't seem to be on the table before we could talk to each other. And that model that I've just laid out to you works really well one-on-one, and it works across domains. So it works all throughout healthcare, but we've also discovered that it works with parents who want cooperation from their kids, or mothers who want a better experience of life with her mother, or an executive who's got a corporate initiative and is trying to get cooperation from another executive who doesn't owe it to him.
So it transfers across domains. But you might ask yourself, okay, good. It works with friends and family, it works with colleagues, it works with customers. That's nice. What about people who hate you? What about your enemies? And it's great that it works one-on-one, but we have systemic issues. What about systems? Does it work on a system-wide basis? And Connie Rice might have been asking herself those kinds of questions a few years ago. Connie Rice is a civil rights attorney and activist in LA. And her lawsuits have brought in better than $10 billion in damages as she's tried to protect and fight for communities like the Watts neighborhood in LA. You may be familiar with the Watts neighborhood. It's got a tough history. That's a place that people described as a cross between a tenement and a dilapidated army barracks. In 1965, you might remember the riots ended up in 34 deaths and $40 million in property damage. And when you're talking about property damage as a result of riots in your neighborhood, you're talking about rocks and bullets and broken glass and fire. Riots again following Rodney King's arrest in 1991, this time 55 deaths and $1 billion in damages. That's a tough neighborhood. In the 80s and 90s, there were so many homicides in this neighborhood that parents took to having their kids sleep in the bathtub. And the police responded with paramilitary campaigns. You may remember Cops in Riot Gear. Campaigns that went by names such as Crash or Operation Hammer. And it was as a result of those campaigns and the Rodney King incident, Connie Rice went to war. In her words, went to war with the LA Police Department and began to launch lawsuit after lawsuit after lawsuit and was successful until she stopped. And you might wonder why she stopped after 20 years. And the reason was she looked at that neighborhood and said, this will never be enough. These lawsuits will never end. You cannot legislate behavior change. This community I'm trying to protect is segregating and, in her words, turning into a killing zone. So what do? She said, this problem will be solved with empathy and compassion. Over the course of 18 months, she interviewed 900 police officers. Think of what an act of courage that is. To go into the heart of a group that you've been fighting for 20 years and ask, what do you need? And what she heard was fear beneath the brutality. Time and time again, Ms. Rice, I'm terrified of black men. Ms. Rice, you know, those black men, they come out of prison, they have that great Hulk strength. I'm afraid they're going to kill me. Can you teach me how not to be afraid of black men? How tough is that to hear from a group of people who've pulled over your neighbors, pulled them out of their cars, thrown them on the ground, and searched them with no provocation? And her response to that was not labeling them, but saying, to me and my community, that sounds like racism. To you, it doesn't. It's a true expression of fear. And any solution that we're going to come up with that's going to work has got to work for my community, and it's got to work for you as well. So we need to work together. There's a model of courage. So they came up with a new model of policing. They brought together the community, civil rights advocates, the police force, and they came up with a four-pronged model of policing. Police hanging out in the neighborhoods, tutoring kids, setting up sports teams, and even setting up health screenings. And you got to ask yourself, come on, this is a
this is a gang-torn neighborhood. This is a neighborhood with a paramilitary presence in it. And you're gonna form study groups and health screenings. How did that work? In Nickerson Gardens, where it was piloted, 66% drop in property crime, 90% drop in physical crime. That means people getting hurt. The Watts neighborhood is still torn by struggle between police and the residents, but overall, 70% drop in homicides. Been very effective. It's held up as a model around the country. And that model that we talked about, that model of interacting, of showing compassion and empathy, works system-wide in other areas as well. It works when, for example, you're trying to reduce recidivism among prison inmates, and it's been shown to be effective at fighting bullying in school districts where zero-tolerance policies fail. So it generalizes. What's the takeaway? Compassion is power. Compassion is not what you fall back on when force fails. Compassion, if done deliberately, can turn enemies into allies. And when that happens, you're solving different problems that you started with. And you're facing solutions that weren't on the table and weren't in your imagination when you started. Compassion is power. So what does that mean to you? I don't know what part of the world you're trying to change, or what change you may feel being thrust upon you right now. But wouldn't it be great to be powerful? Wouldn't it be great if you could create results like that at critical times and it wasn't a miracle? And you can. You can win and other people don't have to lose. You can create change and you don't have to force people. And the process can be healing. So how do you start? Next time you're toe-to-toe with somebody, whether that's face-to-face or whether that's over Twitter or over Facebook or whatever social media you have, next time you're face-to-face with someone who opposes you, who threatens you, who annoys you, who angers you, who you see as an enemy, consider that the 4 most powerful words that you can use may not be, "This will not stand." It might be, "What do you need?" Thank you. Today, pure le chant havi. Chant havi. Piamiro a chincho means in empathy and compassion. Ko chensa re say ne. Karuna tinekuka power pare na duka in ava. Anechemo. Ludu chensigu in a council. Now be a poison who are council. Tiao could tiao. But the back up, Pio ne, Sanchio ne. Go Agam Laram to pure general, through pure general. Or YouTube tema, not tattoo tema, tattoo, yeah, channel tema, tiare, yashi, the council, yashi. Piamit Jincho, Miss. Go chensa sin, Tanare says Raka, Tanare means Raka. Hope Harekwa, I were Dokayan in Tanabare. Allow network. Compassion Pitam Hopu. Allow Lene to a go chensa say, Lone Low, Tam Hobu, Malone Low. A cool the clinical psychologist, the definition through pure bones and murines. To a coachings are a sene corona, empathy and compassion to a process.
so all the baby. This how Kunanello, the Permason and compassion with you. Empathy, let me feel compassion with you. Growth mindset with you. Adian Pomonoa. Growth mindset echo a tweet ya window. Chop the Mecca Pacho day, 2 days, capture in your mother. See at the Mecca when you that is a capture in your mother. A cat caddy, lake cat in Lindy, Arab beauty, she name, she lame, she cat. Hey, she cat. Any other she message in Pomonoa to be part of the solution and not part of the problem. A P goes sound Jim Berry Poco Pip or Jetana, Pandita Poco, Majet or Pepper got Majet ounce. Low marathon, a pepper interact law made interacting law. Interacting law. By children, 2 children in that way. Chound that here, Palugin Pali. Damn it, the petter ello, we on a yow. Chound that Rebecca, the mega Rebecca Levy. Don't take it to now, though I did some idea. Palugin alamity, throw a digalu and checker, Palamity. The Galo Swinimuka, Wunjita Nat, take it to Charima Swin Levy. Tilupe Wunjita na leve, or take it to here, Palu at let me tell you. Take to real leve, Wunjita Nane. So, policy kind of board, or Wunjita Nane, Suaka. Oh, Park or Luchin, let me tell you. What do you need? So that's a good long halo. Anyhow, savings habit, number take a listen at interval bit of listen to or not haunted. Sharp with Jira. The pack a town dear. You know, not how any crown up your moralistic judgment, low pen. Empathetical listening around is out of my kangana the cook party. Dinner of pure queen and Michu. Psychology professor Harold no JP workshop no coach on 20 or now be a P2 20 or low people the Pomona type don't matter. Psychology in yeah. Pomona low chin. Edit number listen the pay or shoot down the pay look at Ahaku not how. Not cool empathy. Anyhow, coaching are the border, nale the border, topo pure jara, express load. Express load. Area need not the same pomoa, old pardons wrong. Good in Nisa out. Midnight you there, yeah. Cow Rogers, not me, psychologist, did that my Kogata Papiachin. Empathy allows us to reperceive our world in a new way and to go on. Ludiauka go chensar and go ye feeling go ye kansajan, a truth and go ye kansajan, go emotion go chensar as we end. Go ye and down on it. Tajam, Osaka Johnny Poco, negotiate loaned a poco. Throw a new piance in a suyin. Throw who not let out. Throw who sympathize, empathize, Kuchinsa. Say when how yet not on me. Not on it at me. Down later. Deeds out here. These are yes, and I don't think I go my Pali pure hard on the road. Say you go auto that book administration. Draw a sound in whole, draw admin.
Dro the model a jarema, the more to Nicham a yeji project good Lolo Mia. Lolo Mia any administrators. So, look here. Psychologist Marshall Rosenberg called. Copy of lawyer and Kalmar. Marshall Rosenberg. Come here to say that the project in Busu. Mahu Chow de Chow say Eddie Chow say go. Jobia Papa. Have Jobia Pepsimaro. The Chow say go. Jodo Chow de Lo. Eddie tomorrow idea, tea and tomorrow idea, Jodo, a pine by and some pay on. Or two nap my board. Chow say Chow. A young Chow to them, good Chow who told me you told pure that didn't see. Go emotion, go consider go to pure machine. Ever, this idea, this psychologist, Professor Marshall Rosenberg, 20 side. Come here, who Labiro tight not on here, General Ma Chow say winning. 200 per month, acknowledge Lolette, Chow say go acknowledge it. Hello, Lolette at home. Not to look at now to a session yard. Go your vulnerability, go your unecheku. Hope yara, a mangaro unechem hope. Unecheku, pure yara, unechem hope. Go ye unecheku, don't an epoku, topo, your name epoku, a boku, confidence sheet epoku. Do a madacare, a twig on young county, a young county twilight. Hello, Chida Kantaro. Adding him she de a seaway out a Kantaro. Item she the admin Yauka. Do I advise go you, pipe your own sort. The model, no, see, I do. The case at the Womutulo, the project Messiah was so in. General Dia, when Chima, a young child, but General a young so in. I nervous pit upon them. Young was stress pitted. It all say that he emptied it. Duga, Jen, a young cat and a bones of you, Mojo and a hello, vulnerable children bones of you, and 2 emotional tea. Topo pure. Topo pure cantaro. Edit the model second yoga. No go at the bomb do you a cooler at the motor. So look like empathy is red. Go inside the say, go inside the say, now be the go emotion and through emotion go connect loan. Edit the model level, through him. The high could look when pay and perhaps my child, my child, so the child say she. There's fear behind anger as a crown, psychologists got pure daughter. Told I and not ma, Chow say she. To the Paco, Nissan move. So the gender move and now my Chow say she. A Chow say go empathize low like that. Eddie, do it ne, the lady charm. And I don't get an out, she's in it. Just my patient in it. Jatan she's in so in Chow that the Maca level, Kulu Chene had the cook way. Town biddo. Go ye pacho de do cho de title council de Padoka fellow doka yan yan human cycle, Tilo Pio and Kichana Tamaka. Gentanago. One won't be the patient paid at the Maca, Machinam. Gentana, one won't be the patient at the Maca, Machinam. Oh, time he takes home tea. Yashin and a poke, Machinam. Gentlemen have seen a book Jama to a council pitney now. Oh, council pitney now. But John the Macari in a level, John the Shini TV, Jetana who patient in a Satan. Now be a Jetana patient in do John the Maca loud be the Sia de Lepa, Sua Lepa, if you do Lepa, so that
growth mindset အဲ့လိုထားနေတဲ့ခါကျမှသူကဆက်ဆံရေးအဆင်ပြေပြီးတော့ကိုလိုချင်တဲ့ဟာကပို့ပြီးတော့ရဆရာသမက်ကလည်းဒီတိုင်းပဲဘုံဟိုအင်္ဂလိပ်လိုပြောရဲဆိုရင် positioning ခေါ်တာပေါ့တကယ်ဆွေးနွေးတဲ့အခြေအနေที่မရောက်ဘဲနဲ့ဟိုပြဿနာဖြေရှင်းတဲ့အခြေအနေที่မရောက်ဘဲနဲ့ဟိုဘက်ကလည်းသူဈေးကန်ဒီဘက်ကလည်းဈေးကန်အဲ့တော့ positioning ခေါ်တာပေါ့ဈေးကန်တဲ့အနေထားပေါ့အဲ့ဒီဈေးကန်တဲ့အနေထားနဲ့တချို့ဆိုရင်လေအစိုးရတက်တန်းတစ်ခုလုံးကုန်သွားတယ်တချို့ကြတော့အစိုးရတက်တန်းတစ်ခုလုံးမဟုတ်လူတက်တန်းတစ်ခုလုံးကုန်သွားတယ်တချို့နိုင်ငံတွေအဲ့တော့ဘုံမတို့နဲ့အဖက်ဘက်ကပေါ့နော်အဖက်ဘက်ကကျောင်းသားသမက်ကရောဆရာသမက်ကရောမိဘတွေရောတိုက်သူအုပ်ချုပ်တဲ့ဟောဆရာမတွေရောတင်ကြားရေးပိုင်းဆိုင်ရာရောဘုံမတို့အားလုံးပြဿနာတစ်ခုရှိတယ်ဆိုရင်ဒီပြဿနာကိုဖြည့်လဲနိုင်တယ်ဖြည့်လဲအောင်လုပ်နိုင်တယ်ဝိုင်းဝန်းပြီးဖြည့်လဲအောင်လုပ်နိုင်တယ်ဆိုတဲ့ယုံကြည်မှုရှိရင်ဒါအကောင်းမြတ်ဝါဒရှိပါပြီအဲ့ဒီအကောင်းမြတ်ဝါဒအကောင်းအောင်ဘာလို့ရမှာတော့ empathy and compassion ကိုချင်းစာတဲ့စိတ်နဲ့ကရုဏာအဲ့ဟာကို system ထဲဝင်အောင်လုပ်ရပါတယ်တဲ့ခဏကပြောတာone on one တူချင်းကြတော့အလုပ်ဖြစ်တယ်ဆိုရင် system wise system အနေနဲ့ဒီဟာအလုပ်ဖြစ်မလား team view ဆိုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ် psychologist ကတက်တည်ပြသွားတယ်တက်တည်ထားခိုင်းပြသွားတယ်အလုပ်ဖြစ်တယ်တဲ့ဒါကြောင့်ပြောင်းလဲခြင်းတိုင်းပြည်ကိုကောင်းတဲ့ကောင်းအောင်ပြောင်းလဲစေခြင်းနဲ့ဆိုရင်ဘုံဘုံတို့မှာမရှိမဖြစ်လို့အပ်တာက empathy and compassion ဘုရားမြတ်စွာဘုရားရဲ့စကားနဲ့ဆိုရင်တော့အတ္တနဲ့ဥပမာကတ်တော်ဆိုတဲ့စကားပဲကိုချင်းစာတဲ့ကိုချင်းစာမှုနဲ့ကရုဏာဘလို့ဆက်တယ်ဆိုတာအကျဉ်းချင်းပြောသွားပြီးပြီဒီနေ့ပြောတာလုံလောက်ချင်မှလုံလောက်မယ်ဘုဆက်လက်ပြီးတော့သက်ဆိုင်ရာဆရာမတွေအချင်းချင်းရောပြင်ချားထဲမှာကိုယ့်တပည့်တွေနဲ့ရောအဲ့ဒီဟာကိုနောက်ထပ်လေ့ကျင့်ဖို့လိုအပ်တယ်ဝန်ကြီးဌာနအနေနဲ့ရောအစိုးရအနေနဲ့ရောလေ့ကျင့်ဖို့လိုအပ်တယ်ဘုံဘုံတို့လည်းလေ့ကျင့်ဖို့လိုအပ်တယ်ကိုယ်တခါဒီ growth mindset ကပျောက်သွားတဲ့အချိန်ဆိုရင်ဟို fear လေဟိုကြောက်စိတ်ကလေချက်ချင်းလာပြီးတော့အစားထိုးတယ်နောက်ပြီးတော့ငါတွေးတာဟုတ်တယ်သူတို့ကငါလည်းအတွေ့အကြုံမရှိဘူးဆိုတော့မာနတွေဝင်လာတယ်အဲ့မာနဝင်လာတာနဲ့ဟိုဘက်ကတွေးတဲ့ဟာဟိုဘက်ခံစားတာကိုက connection လုံးဝပြတ်သွားတယ် connection ပြတ်သွားတော့ဘာဖြစ်သွားတော့ telephone ဆက်တဲ့အခါမှာလူကြီးနဲ့ပဲတွေးတော့တာပေါ့တကယ်ကမတွေးတော့ဘူးတကယ်ပုဂ္ဂိုလ်နဲ့တကယ်စကားပြောတတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မတွေးတော့အဲ့ဒါကြောင့်ဒီနေ့ကိုချင်းစားရဲဆိုတာကတခြားလူရဲ့ပြဿနာသူတို့ရဲ့လိုအပ်ချက်သူတို့ရဲ့ခံစားချက်အဲ့ဒီဟာကိုစိတ်ဝင်စားပြီးတော့ interact လုပ်တာဝင်ထွက်ပြီးတော့စကားပြောတဲ့နေရာမှာ anger management သိအရေးကြီးပါတယ်ဒေါသမဖြစ်ဖို့အရေးကြီးပါတယ်ဒေါသကိုထိန်းနိုင်ဖို့အရေးကြီးတယ်ဒေါသကိုထိန်းနိုင်တဲ့အခါကျမှကိုယ်နဲ့မတူတဲ့အမြင်တွေကိုနားထောင်နိုင်တယ် Microsoft ရဲ့ CEO စတ်ရနဒဲလာဆိုရင်သူရဲ့သူတို့ရဲ့အကြီးဆုံးပြန်ဖက်ဆိုရင် Apple နဲ့ Google လေဒီနှစ်ခုရှိအဲ့နှစ်ခုကိုသူကပြန်ဖက်နေတယ်မမြင်တော့သူတက်လာခြင်းဘယ်သူကိုပဲကြည့်တော့ဆိုတော့ customer တွေပဲကြည့်တော့သူ့ရဲ့ customer တွေပါများလို့နေဟိုပါများလို့ပြရမှာဘာကြောင့်ဘယ်နေရာမှာမကျဉ်းတတ်တာအဲ့ဟာတွေကိုကြည့်နားလည်အောင်လုပ်တယ်ဒါ empathy ကြောင့်ဖြစ်လာ empathy ပြဿနာဖြေရှင်းပေးခြင်းနေဆိုရင်ဒါ compassion ဖြစ်သွားပြီအဲ့လိုဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ Apple နဲ့ Google နဲ့ပူးပေါင်းပြီးတော့လေတချို့သူတို့ရဲ့ပစ္စည်းတွေဝယ်လိုက်တယ် Microsoft ကဝယ်တာနော်ပြန်ဖက်စီကနေပြန်ဝယ်တယ်ပြန်ဘာဖြစ်လို့ဝယ်တော့ဆိုတော့သူတို့ရဲ့ customer ကောင်းစေခြင်းလို့ပျော်ရွှင်စေခြင်းလို့
နောက်ဆုံးကြတော့ရွေးချက်ကို तू ကပြောင်းလိုက်တယ်တွေ့စာထဲမှာ the whole purpose is we create technology so that other people can create more technology တို့က Microsoft ကဒီ technology တွေကိုဖန်တီးတာဟာတခြားပုဂ္ဂိုလ်တွေကတို့ရဲ့ technology အသုံးပြုပြီးတော့တို့နောက်ထပ် technology တွေများများဖန်တီးနိုင်အောင်ဆိုလိုတာက तू က compassion တွေ empathy နဲ့ compassion စိတ်နဲ့ကြောက်စိတ်နဲ့မလုပ်ကြောက်စိတ်နဲ့ဆိုရင်ပြိုင်ဘက်စီကဘာဝယ်စရာရှိတော့ဘယ်ဝယ်ရဲမှာတော့တိတ်ခါကြရလို့ထင်မှာပေါ့ तू တိတ်ခါကြလို့မထင်ဘူးဘာဖြစ်လို့တော့အသုံးပြုတဲ့ customer တွေရဲ့ပြဿနာကိုဖြေရှင်းပေးခြင်းလို့အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ तू စပြီးတော့ CEO ဖြစ်တဲ့အချိန်မှာဘီလီယံပေါင်းနော်360တန်တဲ့ကုမ္ပဏီက6နှစ်ကြာတဲ့အခါမှာဘီလီယံပေါင်း600ကျော်နှစ်ဆပို့ပြီးတော့တန်ဖိုးရှိသွားတယ်။ဘာဖြစ်လို့ business မှာအောင်မြင်တော့သူ့သွားမေးကြည့် empathy ကြောင့်ပါဒီနေ့တရားဟောတာနည်းနည်းကြောသွားပါပြီစိတ်ရှိလက်ရှိနားကြားကြတဲ့ဝန်ကြီးတို့ဘာချုပ်တို့ဌာနမှုတွေညွှန်ချုပ်တွေနောက်သမက်ခတွေအားလုံးကိုဘုံဘုံညအေးကျေးဇူးတင်ပါတယ်အားလုံးချမ်းသာချမ်းသာပြီးတော့ကိုချင်းစာတဲ့စိတ်ရဲ့ကရုဏာရဲ့ empathy compassion ဆိုတဲ့အင်အားနှစ်ခုနဲ့မြန်မာနိုင်ငံရဲ့ပညာရေးကိုရောတနိုင်ငံလုံးဘက်စုံတိုးတက်မှုကိုရောဒီထက်ပိုပြီးတော့စွမ်းဆောင်နိုင်တဲ့ကြမ်းကြမ်းမာမာချမ်းချမ်းသာသာဖြင့်ထဲညီလက်ညီဆောင်ရွက်နိုင်ကြတဲ့ပါရမီရှင်များဖြစ်ကြပါစေလို့ဆုတောင်းမြတ်တာပို့ရင်ဒီတရားကိုညီကုံချုပ်ပါတယ်အားလုံးချမ်းသာချမ်းသာကြပါစေအမြတ်လွတ်လိုက်အမြတ်လွတ်ဝန်ကြီးရှိသေးလားအေးအမြတ်ဝေချမ်းတို့ပါဗျာအမြတ်ဝေချမ်းHello, dạ cha chú đó chào bác Sera phía chân mà gì phía sao quét là nào mà tự nó cũng tôi chịu lại đó à rồi nó nó mà chịu rồi mà qua có nhiều là có nhiều mà đó có nhiều mà đó quan quan biết rồi chỉ sinh thank youကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခင်ဗျာအားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်အားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခင်ဗျာ thank you thank you ပါ thank you boat up sit and did you down na
လာ